Ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n b'alu je kaŋ, n b'alu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲinne ɲaama. N b'alu kooma. Niŋ ɲinne be looriŋ. Jali ba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n b'alu kooma. N be tiliŋ na la le, n b'alu je kaŋ, n b'alu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. FB Enterprise, FB Enterprise, FB Enterprise. Je, FB Enterprise. FB Enterprise, i be a le daamiŋ, wo lemu Brikama Sandika bundaa baa faŋo to. I ko sukaroo siita le, aduŋ i ye a loŋ ko musoolu ka suura jooraŋolu la le, puru i la sunkara tabiroo. I ko i be talaaroo ke la le jooraŋolu bee le la. I ye jooraŋolu soto i la bitikoo to, wo le ɲiŋ ti ko bowloo, a siifaa wo siifaa, miŋ be ko flask bowloo, aluminium bowloo, aniŋ weeri bowloo. Domandiŋ wo marabaŋ, a bee le bi jee. I ye mbuuru kee dulaalu fanaŋ soto le ne, fulaasoolu, koojaaroolu, muroolu, kaasoo, a siifaa wo siifaa, biriŋ tii mindaŋ kaasoo lem baŋ, fo juice mindaŋ kaasoo. Hani saayiŋ i maŋ daŋ wo dammaa la de. I ye paɲee soto ali ye ne, marisee taaraŋ paɲee, foolee siiraŋolu, paanoolu, siijuloolu, dubulu paanoolu. I ye feŋ nooriŋ paɲeelu soto ali ye ne, kobu bitindiraŋo. I maŋ daŋ wo la de, i ye kaasoolu niŋ baraadaa soto ali ye ne jee. Baadiŋolu, niŋ ali naata diinoolu la fannaa la. I ye basoo soto ali ye a siifaa wo siifaa, biriŋ basandiŋo lem baŋ, aniŋ ɲiŋ kulliyee basabaalu, ɲiŋ kulliyoo be keeriŋ, keebaalu ka muŋ feeniŋ, i sii a kaŋ. I ye sajaadoo fanaŋ soto ali ye ne, biriŋ a fooyaariŋo fo a feemaa. Tasaroo fanaŋ soto ali ye ne, muŋ keta salijii mutariŋ tasaroo ti, biriŋ waramaa fo a domandimaa. Baadiŋolu, FB Enterprise, i ko i be talaaroo ke la le ɲiŋ sunkaroo kono. Feŋ wo feŋ muŋ ye a loŋ ko a ka waafi 100 la, i be a waafi la 75 le la. Feŋ wo feŋ muŋ ye a loŋ ko a ka waafi 50 le la, i be a waafi la 25 le la. Hani saayiŋ, muŋ wo lafita kuma koyoo soto la FB Enterprise la kuwo to, i si i kiliŋ. 913 6727, 398 1900, 344 5691. Baadiŋolu, FB Enterprise, i ka waafiroo ke ali ye wholesale aniŋ retail bee le la. FB Enterprise, wo le naata ka ali dahandi ali la sunkaroo keeɲaa la. Wala FB Enterprise, ñoo ko yor. Haa, n baadiŋ. A daa diyaata, a ɲiiɲaata, aniŋ a ka jisumaa muta. Paanoolu bi jaŋ, feŋ jamaa jamaa be jaŋ. لبيك اللهم لبيك. Haa, Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Itolu be ali ye muntoo le, i be ali ye 14 Kairaba Avenue, KMC, anduŋ steps of pharmacy wo miŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda karambuŋ baa bala, i be wo le to. Walla n ka muŋ ne batu? Ali ŋa m boriŋ nuŋ, niŋ a ye a tara lafita kaŋ na moolu samba Maka, walla n faŋo ɲanta taa la Maka, itolu de i la kuwolu daa sooneyaata, anduŋ lannayaa le bi jee, niŋ i taata niŋ itolu fanaŋ na, a bee taata naata, a bee ka ke baaneehoo le kono. Itolu duŋ, i ko Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ka ɲinnu kacaaɲooyaa doroŋ, ali i kumandi telefonoo to. 713-6211, 781-3084, 702-6584, 307-3656, 295-9390. Walla ali ye email info@jamboTravelAgency.com. Niŋ ali lafita kuu jamaa fanaŋ moyi la i la kuwo to ka a je, ali taa i la website o to. www.jambotravels.co. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be banta la bankoolu kaŋ, ali lafita ali la moolu samba la hijoo la banta, n ka a le ko ɲontaŋolu fele. Ali se kodoo joo noo i la i la account o to miŋ be Ajib Bank, Arab Gambia Islamic Bank, i la account o too niŋ ali taata wo bankoo to, wo le mu Jambo Travel and Tours ti, Umrah aniŋ Hajj i ka a bee le ke. I la IBAN o, wo le mu 033101, anduŋ i la account number wo le mu 010198827403. Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Itolu le naata, i mu ɲontaŋolu le ti. For a safer and more comfortable travel experience, please travel with Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Itolu naata le ka n dahandi n na Maka taalu to. والنعمة لك والملك. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia le baŋ fo Gambia ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu, misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ n be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu kono, baadiŋolu, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo datindi Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti, kun fayakunoo miŋ ye a loŋ ko a ye n dadaa, wo dadaaroolu to a naata n tomboŋ ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A maŋ naa daŋ wo la, a naata joŋ ɲiimaa tomboŋ miŋ ye a loŋ ko a bota ntelu le kono, Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, ka a ke ate faŋo teeri ti. Wo teeriyaa to, a ye a ke annabiyoo moo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti. Bari a murunta fanaŋ, a ye a ke kiilaariyaa moo toomaalu kuntonkoolu ti, aniŋ annabiyoo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le tambita ka a ke i kuntonkoolu ti. Bari baadiŋolu, Ala subhanahu wa taala maŋ naa daŋ wo to, a ye Muhammad tomboŋ koteŋ ka a ke kunfaaraŋo ti. A naata muruŋ ka makaama baa dii a la hadamadiŋo miŋ keta Muhammad ti, ka a fisiyandi dadaafeŋo bee ti. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo le fisiyaata ɲiŋ dadaafeŋo bee ti. Wala baadiŋolu, hani a tara a danta ɲiŋ doroŋ ne la, ntelu hadamadiŋolu miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo lemu ɲiŋ ti ko ka wo mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuŋ sumandiroo kono. Bituŋ na saabante fureelu fanaŋ, n se duwee fo Ala subhanahu wa taala se laajaŋo sooneyaa ka foloo na kuntibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaa la, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Hani saayiŋ doo n be Ala daani la bii fanaŋ fo a se n tanka neŋo la masiiboo la ɲiŋ programoo kono, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka muruŋ ka kandoo ɲini a bulu, kun fayakuna, ate loŋ mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu kono, a lafita ka joŋolu miŋ kanda. Ala maŋ te naa atelu bee bula la wo joŋolu kono, Mansa Tallaa be minnu tomboŋ na puru ka i kanda. Kaatu ko Ala subhanahu wa taala te naa a la joŋo miŋ kanda, seetaanoo maaruufoo miŋ keta Ibiliisa ti, a buka i filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a kota miŋ filindi la, baadiŋolu, ite maarii se dankeneyaa ɲiŋ na ko, jinoo seetaanoo, hadamadiŋo seetaanoo, kiliŋ te ɲinnu kono miŋ ye a loŋ ko i se i filindi noo. Anduŋ niŋ ɲiŋ bee korita i filindi la, walla ite maarii se dankeneyaa la koteŋ ko, duniyaa la ɲiŋ palaasoo, aniŋ ɲiŋ naafuloo, aniŋ darajoo, tooboo kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko i si i filindi noo, sako suluu saajiimaalu, saayisaayoolu aniŋ kalabanteelu. Ɲinnu kiliŋ te jee minnu ye a loŋ ko i si i filindi noo. Wo kamma la m be seede, m baadiŋolu, ŋa Mansa Tallaa daani koteŋ, bayiri ate le ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani a be a dii la n na le. Ɲiŋ ɲaa walaa miŋ ye a loŋ ko miŋ be keeriŋ, a fele ŋa a dati niŋ ate la toobaa senuŋo la, walla m be a daani la fo a se n kanda, i si a je n si a kumfaa niŋ ka a tentu ka a jayi, alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na farda kuwo ti programoo kono. Bii duŋ waatoo deteta baake, bayiri n tardeta faŋ faŋ kaatu ko ŋa technical issues doolu soto jaŋ. Alhamdulillahi, we are back now. Bituŋ ka ali hakkiloo bulandi, bii fanaŋ a deteta ɲaa wo ɲaa, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ, Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keeriŋ televisionoo to jaŋ, aniŋ suu radio to, Home Digital FM 99.9 Brikama saatee kono. Baadiŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na ɲiŋ programoo koto, wolu le mu APS ti, Approved Services. Itolu duŋ APS sibiti luŋolu la, itolu le buloo ka tara n na programoolu kono kaatu ko itolu mu ɲontaŋolu le ti. Bayiri Approved Services, itolu i be kundaalu bee le to hani n na Brikama jaŋ, i fele i be Petrogas, daamiŋ ye a loŋ ko i la kundaa baa be wo le to. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, niŋ ali lafita aniŋ lamoyiroo, niŋ ali lafita i ye kodoolu kii ali ye, bayiri ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ temboo to faŋ, ka taa kodi kammoo la faŋ, moto kuwo ka koleyaa aniŋ kuu koteŋolu, bari Approved Services, itolu ka a samba naŋ ne fo i maarii be daamiŋ, i ye a cika, i ye a dii i la. Bituŋ baadiŋolu, bii miŋ be ke la n na diyaamoo ti, miŋ be ke la n na kacaa ti, m be fondinkeelu soto la minnu ye a loŋ ko wolu le bota naŋ Saaɲaŋ, ɲiŋ waatoo bee kono, i ye niikuyaa kuu baalu le soto, bayiri niŋ i naata a jiibee coronavirus, wo le be keeriŋ. Wo coronavirus, a ye muŋ ne ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ moo loŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko duniyaa fele bankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le semboo warata ntelu ti, wo bankoolu be lockdown riŋ. Yoo, niŋ i naata i ye n na bankoo jiibee fanaŋ, n na mansakundaa bulata wo kuwolu nooma ka a je ko ka moolu tankandi ɲiŋ saasaa kana a janjaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu a maŋ mee, i taata nuŋ National Assembly député buŋo to puru ka luwaa londi, luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la state of emergency ti. I si a je ko moolu, marseelu si soroŋ, walla marsee yele waati niŋ soroŋ waati soto, jaameŋolu ye soroŋ, kulliyolu ye daŋ, maaɲoo bitoolu ye daŋ, tantankosoolu ye daŋ, aniŋ kuu koteŋolu bee ye daŋ. Kaatu ko muŋ ne mu, coronavirus maŋ boori soto, bari miŋ mu a booroo ti, wo le mu ka i faŋo tankandi. I be i faŋo tankandi la ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be buludiyolu tu la jee le, m be nakiɲooloolu tu la jee le, m be kafoolu tu la jee le. Bari saayiŋ niŋ mansakundaa ko a taata fo i ko wo kafoolu puru wolu ye tu jee, wo le faŋo ye a saabu i ye jaameŋolu soroŋ. A taata fo puru wo kafoolu ye tu jee, wo le ye a saabu dookuu bundaa doolu bi jee, i ko wolu ye i la moolu talaa faŋ faŋ. Wo ye a saabu dookuu bundaa jamaa bi jee, wolu taata le faŋ i soronta. Bari Kombo Sawtunkoolu ko ɲiŋ coronavirus be i bulu, i be buŋo kono, i be i miira la, i ko moolu ye duŋ buŋ kono, domoroolu kuuɲaalu be koleyaariŋ. Bari miŋ fanaŋ naata koleyaa warandi i kaŋ, wo le mu suuta sunkaŋo, tilibula sunkaŋo, somondaa sunkaŋo, a bee maŋ suŋ feŋ na fo Chineseolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Kombo South. Anduŋ bee ŋa a loŋ ne ko coronavirus, ate mu feŋ ne ti, sunkaŋo ɲanta tu la jee le. Bayiri niikuyaa, miiroo, aniŋ sunkaŋo buka taa ɲoo la. Yoo, bari janniŋ m be futa la wo to doroŋ, bayiri APS, itolu le buloo be n na ɲiŋ programoo kono, wo koto, m be miniti 10 taa la jee le, puru ɲiŋ kamma la, n niŋ i la marketing manager, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la programoo la kuɲaa foloo ti. Bayiri bii programoo la kuɲaa, m be kuɲaa fula le soto la a la. Kuɲaa foloo m be wo dii la APS le la. The second segment of the program, wo le be ke la n niŋ Saaɲaŋ youthsolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ. Walla ali naki ali la rajoolu bala, ali ye muru, ali ye naki ali la screenolu bala. Bayiri bii be ke la programme le ti miŋ ye a loŋ ko a be detail la baake le. Bayiri ɲiŋ kambaanoolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ, they are the voice of Sanyang and they are part of the VDC. So, wo kamma la doroŋ ɲiŋ temboo to a fele ŋa Sidi soto line o to miŋ ye a loŋ ko ate le mu marketing manager ti, miŋ mu, a be APS Approved Services. Assalamu alaikum, Sidi. Assalamu alaikum warahmatullahi, Pa. Sidi, ŋa i jiyaa miŋ be keeriŋ television o to. A baraka baake, Pa. M fanaŋ be kontoŋ na, ka a fo i ko, m be tiiɲaa la, m be wulaara la. A baraka baake Sidi Konte. Sidi, ŋa a faham ko ite le mu APS la marketing manager ti. Anduŋ APS niŋ i meeta ɲoo fee le, anduŋ i meeta bankoo kaŋ jaŋ baake. Bari niŋ i taata siloolu kaŋ, i ka billboard baalu je APS, niŋ i naata dinkiraa to APS too keta household name le ti in the Gambia. Ɲiŋ temboo to tuma daa miŋ na coronavirus fele a dunta. Anduŋ niŋ i naata a jiibee companylu minnu ye a loŋ ko i bee bi jaŋ, moolu le ka i munafaŋ wo companylu la. Bari niŋ i ye a je APS be loo la fo i be a fo la APS, ali ye moolu le soto minnu ye a loŋ ko i ka kodoo kiidiŋ jee la, anduŋ fanaŋ i ka kodoo taandiŋ jee la. Alitolu ye muŋ ne ke in terms of coronavirus awareness? Yoo, Pa, a baraka baake, m be muru la ka i kontoŋ koteke. Okay. A baraka, i la jiibeerilaalu fanaŋ, moo murandiŋ bee, meŋ be keeriŋ platform o jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, m be moo bee kontoŋ na i toolu niŋ i kontoŋo la. Pa, i ye meŋ fo teŋ, ɲininkaari kende le mu, a kummaayaata fanaŋ. Tooɲaa nte le mu APS la marketing manager ti. Aniŋ ɲiŋ jankaroo meŋ ye a loŋ ko a boyita bankoo kaŋ, a boyita tundoo kaŋ, a boyita jamanoo kaŋ. A keta moo bee jaahali kuwo ti, baawo niŋ i ye a jiibee londitiyolu, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be n na jaararoo bundaalu la, i ko booroolu maŋ soto foloo puru ka saasaa ɲiŋ ka a kele. Bari i naata kuwolu fo moolu ye puru moolu si i faŋ tanka noo ɲaameŋ. Bari wo kono, i ye meŋ ɲininkaa jee, wo le ɲiŋ ti ko, businessolu keta ɲaadii le, surtout APS. Ntolu ye a je le, Pa, kuu wo kuu i ko i ye moo tankandi, wo le fisayaata i ko ka moo samba ka a jaara. Wo le ye a tinna APS, ŋa jiibeeroo ke konoto, management ye koroosiroo ke kuwolu la, ka a jiibee n na customerlu aniŋ n na staffolu, number one priority, m be i tankandi la ɲaadii le ɲiŋ jankaroo la. Ntolu fanaŋ, as a business, ŋa responsibility le soto to our staff, ŋa the same responsibility le soto to our customers as well as the community m be operate kaŋ daameŋ. So, wo le ye a tinna ntolu fanalu dunta na as part of our social corporate responsibility. Naŋ puru ka a je ko ntolu fanaŋ, muŋ ne be ke la ntolu fanaŋ na maakoyirilaa ti, ntolu si muŋ ne ke noo. Tooɲaa, moo jamaa businessolu ko i ye a fo ɲaameŋ, moo jamaa be deemaaroo la, moolu bee naata i kafuta ɲoo ma ɲiŋ waatoo la Gambia bankoo kaŋ, ka a jiibee n si ɲoo maakoyi ɲaameŋ businessolu, moolu be donationolu ke la. APS fanaŋ naata ŋa donationo ke, ka a je ko ɲiŋ jankaroo moolu si i faŋ tanka noo a ɲaameŋ. We made a donation to the Ministry of Health at their COVID center, meŋ mu COTU ti, on the 7th of April. Okay. Ŋa bagaasoolu mennu donate, a taata kaaɲaŋ fo dalasoo 380,000 ɲaato la, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ jaarali feŋolu le mu. Puru ka a dii n na moolu la, i ka a fo meŋ ne the frontline staff, mennu ye a loŋ ko i be jaararoo bundaa ɲaato. Haa, because janniŋ moo be jaara noo la, ate faŋo ɲanta laa la a faŋ ne la ko, nte be tankariŋ ne, wo waatoo le n si naa moo jaara noo. Haa, Pa. Wo beteyaata baake, niŋ ŋa a fahaamu wo lemu 380,000, ali ye wo le dii Ministry of Health la to fight COVID-19. Jee kummaayaata baake, bayiriŋ ali ŋa a laa wo si a tara laariŋ ne. Bari fanaŋ n lafita kuu doo fanaŋ miŋ loŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, in terms of business, Mister Konte, ɲiŋ temboo to, bayiri niŋ i naata a jiibee Angleterre faŋo lockdown ne bi jee, anduŋ dulaa jamaalu to Europe, puru moolu ye finti ye taa dulaalu to, a ka koleyaa le. Anduŋ ŋa a loŋ ko jee internetoo sooneyaata baake, bayiriŋ APS ye app le soto. So i be a je la ko daa wo daa i bi jee, i se kodoo kii naŋ. Bari saayiŋ niŋ i ye kodoo kii naŋ fo a futata, jaŋ fanaŋ daalu i ko moolu ye sabati suwolu kono. Anduŋ a maŋ koyi puru moolu ka wuli ka taa ka raŋolu ke dulaalu to, bayiri moo jamaa ye ɲiŋ ne muta ko n ɲanta sii la suwolu kono le. Mutuŋ m maŋ a loŋ fo ali la serviceoo doo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari moolu ye wuli, ali se moolu dahandi noo le. Haa, tooɲaa Pa, but quickly, janniŋ m be wo jaara la, the total donation package to the Ministry of Health was about 382,300. 382,300. 300, haa. Ok. Wuli 882 aniŋ dalasi 300. A taata kaaɲaŋ wo le fee. Ok. Na package-o ɲiŋ. Bari i naata i ye kuma doomaa teŋ. Haa, ŋa meŋ dii ɲiŋ COVID-19 la keloo kamma. Haa. Niŋ i naata i ye kuma doo ɲininkaa, wo le mu a ye safaaroo la kuwolu ke ɲaadii le. Haa. Tooɲaa, na service-o, most of it is online. Customer-lu ŋa na app-o soto, APS Money. Niŋ i taata Play Store, i be a tara la jee le, na customer-lu ka a ke. Haa. And then fanaŋ, APS keta business ti meŋ ye a loŋ ko n ka luwaa buuɲaa baake. Luwaa niŋ sartoolu ye mennu landi. Ŋa make sure ko ŋa information-o bondi against puru i ka moolu advice meŋ na, wo le mu stay at home if possible. Haa, to help the spread of COVID-19 fanaŋ. And then wo naata a ke, a lot of our services, customer-olu si muna fanaŋ, a be a tara i maŋ naa na office-olu to, through online. And then we have a lot of customer service support numbers. I si mennu kumandi puru ka i la transaction-o ke. Niŋ i ye a jiibee, mennu be kiiroo ke la, a maŋ wolu affect baake. Bari i ye ɲininkaari fulanjaŋo meŋ fo, wo le mu mennu be kodoo, i ka a kii mennu ye. I ka a kii mennu ye. Haa, i ka a kii mennu ye. Haa, minnu be Gambia jaŋ, jaŋ internet-o buka beteyaa, niŋ i taata bank fanaŋ, ranjaŋ baa loŋ, bayiri bank-olu saayiŋ, moo dantaŋ ne ka duŋ, niŋ moo 100 le taata jee somondaa, i ko moolu ye saba saba duŋ. So, janniŋ raŋ ka futa i la, i ka fasi le faŋ. So, n lafita a loŋ na APS be muŋ ne ke kaŋ puru ka moolu dahandi wo fannaa la? Yoo, wo fannaa la faŋ, kuu foloo meŋ faŋ kummaayaata, wo le, biriŋ ŋa a je ko na business-o be yiriwaa kaŋ, a kono be fanu kaŋ. N si kuwolu ke ɲaadii le tariyaa kono. Moolu te bataa la, meŋ mu customers-olu ti, ŋa n fansuŋ branches-olu le londi. Niŋ i taata Gambia daa wo daa, we have about 17 branches mennu ye a loŋ ko APS branches-olu le wolu ti. Bari a maŋ daŋ wo fanaŋ na, i ye meŋ fo teŋ, because niŋ i be kuwo ke la, i be moolu maakoyi la. Because ŋa ɲiŋ laahidoo taa na customer-olu bulu le ko, niŋ ali ye kodoo kii with us, kuwolu be koleyaariŋ ɲaa wo ɲaa, bari saayiŋ ne waatoo to meŋ ye a loŋ ko na dimbaayaalu ye i suulata na deemaaroo la. Because ɲiŋ COVID-19 issue meŋ be keriŋ. Bari saayiŋ ne i suulata, bari niŋ ite ye wo deemaaroo kii, itolu be wo soto noo la ɲaadii le? Wo le ye a tinna APS naata with a service meŋ ye a loŋ ko a meeta on, customer doolu ka a use, doolu bata, jamaa bata a kalama. A be yiriwaa kaŋ fanaŋ, because a ye dahandiroo ke moolu le taamoo keeɲaa la puru ka taa ka i la money transfer taa. Because niŋ i ye a jiibee, i maŋ ɲaŋ na kuli jamaa joo la puru ka bo dulaa to ka taa i ye kodindiŋo meŋ kii i ye naŋ, i ye naa pass jamaa joo kunna puru ka taa wo kodindiŋo fanaŋ kamma. So, wo le ye a tinna na home cash delivery service, wo naata specifically fo moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara Greater Banjul area. Because niŋ i ko Greater Banjul, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara Greater Banjul area, i si i la money transfer soto ɲaadii? For example, niŋ i be Kombo Gunjur, a maŋ jara i ye naa i ye paasoo joo ko ka naa Brikama. I si i la kodoo taa noo Gunjur. Gunjur faŋo to le. So ali ye dinkiraa soto Gunjur le fo? Ŋa Kombo East. Sorry, Kombo South. Ŋa dinkiraa naani le soto jee. Bisimilla. Meŋ ye a loŋ ko, haa, Gunjur be jee le, Tujereng be jee, Sifo, ka taa Jambaŋ jee, ɲolu bee i si i la kodoo taa noo le. Saateewolu mennu bee be nakiri wolu doo la, i bee si i la kodoo taa noo ɲiŋ dinkiraalu la. Ɲiŋ dinkiraalu to le, haa. Kombo East wo ɲoŋ, niŋ i taata Ɲoomi fanaŋ wo ɲoŋ, niŋ i taata CRR wo ɲoŋ, niŋ i taata URR wo ɲoŋ. Aniŋ mennu na, ɲiŋ n ka ɲiŋ mennu bee fo teŋ paa, ɲiŋ niŋ na branch-olu maŋ kiliŋ. Haa. Haa. Ok. Puru ka moolu dahandi. Puru ka moolu dahandi. COVID moolu ye, haa, ka dahandi ɲiŋ pandemic meŋ be keriŋ. Moolu ye sabati. Bari hani bii, moolu ye sabati, bari hani bii, moolu be i la dimbaayaalu maakoyi la ɲaadii le? Wo duŋ buka fo noo kodoo kooma. Wo le mu tooɲaa ti. Haa. Bisimilla. A baraka baake, Sidi, ŋa a loŋ, ok, Sidi, i la call-o mute la le wo dinkiraa to. You must have a call. Okay, Sidi, you are back. I murunta naŋ ne. Hello, i ka n moyi le? Okay. Yeah, Sidi, n ka waatoo fele a banta fere ŋa miŋ dii i la. Bari saayiŋ n lafita i ɲininkaa la miŋ fanaŋ na. Wo ɲininkaaroolu ka siyaa n na jaŋ fanaŋ baake, anduŋ a ka money transfer jamaa le maa, including you. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo ye taa i la app-o to, a ye kodoo generate, a ye kodoo kii, kodoo ɲiŋ ye fenkoo, PIN-o ɲiŋ generate ate ye wo kii ite ye naŋ fo ka baŋ. I maarii ye taa outlet-o to fo ka baŋ, i ko i maŋ a release foloo. walla kodoo ɲiŋ maŋ futa foloo. Ye a loŋ a ka ke embarrassment ti moo jamaa ye. So, muŋ ne ka wolu cause, aniŋ a be avoid la noo ɲaadii le? Aniŋ fanaŋ, ɲiŋ kamma le i se waatindi n taa ye ɲinnu bee jaabi ɲoo la tariyaa ɲaama, bayiri m bi naa duŋ na second segment kono. Bayiri ɲiŋ temboo to moo jamaa baa le be n jiibee kaŋ, almost 1.5K be n jiibee kaŋ ne. So n si a fo ko America be n jiibee kaŋ ne, the whole of Europe be n jiibee kaŋ ne. Anduŋ Gambia diŋo be daa wo daa ɲiŋ dulaalu to, i be lafi la le ka kodoo kii la moolu ye, especially ɲiŋ lockdown o miŋ be keriŋ. Saayiŋ banku jumaa le se kodoo kii noo ka bo i la bankoolu kaŋ ka naa i la moolu yaa Gambia jaŋ? Wo be ke la banku jumaa le ti, fo Europe bee daa le bi jee, fo bankoo doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko wolu daa te jee? Yoo, Paa, a baraka baake Paa, i ye ɲininkaaroo meŋ ke, baawo i ko waatoo deteta, n fanaŋ be a kata la ka diyaamoo ɲiŋ sutiyandi. Bisimilla. Ite moo murandiŋ ye a loŋ ko i be Europe, i lafita pour ka kodoo kii i baadiŋolu, teeroolu niŋ konintewolu, APS si i maakoyi noo le. Surtout bankoolu mennu ye a loŋ ko, mennu be ko Germany, Spain, Finland, Denmark, Sweden, France, Italy. So, banku jamaa meŋ ye a loŋ ko Austria, i si kodoo kii noo le pour ka a futandi i la baadiŋolu ma ɲaameŋ. America ɲoŋ, same thing. So, daanaka APS be duniyaa bee le to. I si kodoo kii noo Gambia, and then Gambia fanaŋ, niŋ i ye kodoo kii, i si a taa noo dulaa wo dulaa to, fo ŋa a fo noo ɲaameŋ teŋ koomaaroo, because cokuɲooloo, ŋa lafita le pour ka a sutiyandi moolu ye. Because niŋ i naata n na branchesolu jiibee, jamaa be concentrating within the Greater Banjul area le. But wo fanaŋ ye banta la, Jarra Soma, we have an APS branch, Basse a be jee, Bansang a be jee, but wolu fanaŋ koolaa naata about 25 different agent locations. Mennu ye a loŋ ko niŋ i ye CRR jiibee, Balaŋaar i si kodoo taa noo jee le, Brikama Ba i si kodoo taa noo jee le, Jarreng and Kudang i si kodoo taa noo ɲinnu bee to le APS tooyaa la. Niŋ i taata North Bank Region, Badibu Iliasa, Badibu Bani, Nokunda, aniŋ Ɲoomi Lamen, Mbolet Ba, i si kodoo taa noo ɲiŋ dulaalu bee fanaŋ to le. So, niŋ i naata Kombola tundoo la West Coast Region, quickly Paa, i si kodoo taa noo Faraba Bantang, i si kodoo taa noo Foni Kawali, Sibanor, i si kodoo taa noo Gunjur, Jambanjelly, Kuloro, i si kodoo taa noo ɲiŋ dulaalu bee to le aniŋ Pirang. Surtout Sinjaŋ ɲolu fanaŋ bee i si kodoo taa noo jee le. So, i be a je la ko niŋ i taata bankoo konoto la meŋ mu URR ti, n na branch baa bee be Basse le. N na branch office baa be Basse le. Bari i si kodoo taa noo Bajakunda le, i si kodoo taa noo Diabuku, Garawol, Sotuma Sere, aniŋ Sutukondi ɲolu bee. I si kodoo taa noo ɲiŋ dulaalu bee to Paa. Aniŋ i ye meŋ fo teŋ a kummaayaata. Sometimes niŋ moolu ye kodoo kii, i ko i ka koleyaa kuwo doolu soto jee. Niŋ i futata kodi taa dulaa. Haa, kodi taa dulaalu to. Haa. Wo le ye a tinna a kummaayaata, because i ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ jamaanoo internetoo aniŋ ɲiŋ internet fraud. A kummaayaata moo ye i faŋ sansaŋ. So wo le ye a tinna sometimes i ka moo je, moolu duŋ ka tu addressolu faliŋ na aniŋ things like that. So niŋ ite la detailsolu meŋ ye a loŋ ko i falinta, i maŋ update. So i ka a je ko wo ka tardoo sundi moo doolu ma waatoo doo bee. So wo le ye a tinna waati wo waati niŋ i mu customer ti, i la details, anything falinta. Hani tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, if any of your details or circumstance change, always kari moolu bondi a kalama pour ka a je ɲaameŋ. Bari wo fanaŋ with APS, i ka dahaa soto jee, because niŋ i futata n na branch to doroŋ, n na staffolu mennu be jee, i si moolu bondi a kalama, ɲiŋ customer kaari, then n si meŋ ye kodoo kii wo ye, n si a maarii contact, niŋ ŋa problemoo je transaction o bala, ka a je ko wo maarii si kodoo soto ɲaameŋ ka taba ke. Aniŋ Paa, m be kuma kiliŋ fanaŋ fo la, just janniŋ time o be baŋ na. Bisimilla. Surtout ɲiŋ, a be ke la just information olu ti, aniŋ yaamaroo, pour m baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i be the other European corridor, like Germany, Italy, Spain, aniŋ banku doolu. Because Paa, niŋ i naata money transfer la, ko i ye a fo ɲaameŋ, waatoo doo be n na moolu, i ka jiki baake ɲiŋ black market siloo la le. I ye a loŋ black market, i be a fo la ko, ok, janniŋ m be kodoo kii la with APS, m bari ŋa 100 euro dii Paa la, a ka taa Gambia la, a euro maa dii n na moolu la, a ye taa black market a ye a faliŋ. Bari Paa, niŋ i naata wo jiibee, niŋ i ye a calculate, niŋ i ye 100 euro dii moo la, a be charge la meŋ na, aniŋ niŋ i ye 100 euro kii with APS, i be dalasoo meŋ soto with APS, wo le be siyaa la ka tambi niŋ i ye kodoo kodimaa dii moo la pour a ye taa Gambia. Aduŋ a maŋ daŋ wo la Paa. Faŋ, there are a lot of risk factors mennu ye a loŋ ko they are involved. Because health, Security and safety. Ite be kodoo dii la moolu la, ite maŋ a loŋ wo maarii be wo futandi noo la ɲaamiŋ. Hani a tara a futandi ko kayira kono Gambia, bari wo loodulaa a si ke a ye tiloo faŋo sii janniŋ ite niŋ wo maarii be ɲoo je la. Bari APS mu kodi ɲaa kati, ɲaa biti niŋ ɲaa yele. I ye kodoo kii saayiŋ, and you receive it instantly. So wo le ye a tinna m be moo bee daani la, niŋ moo morondiŋ i lafita puru ka kodoo kii i baadiŋolu ye, i teeroolu niŋ kanunteolu ye Gambia, Senegal, aniŋ Africa banku koteŋolu, APS kumandi, n na customer service numberlu, i si taa n na Facebook, on our website, i be a je la contact number bee be jee, i be suula la feŋ wo feŋ na, i si n na app o fanaŋ download from Google Store aniŋ App Store. Aniŋ waati wo waati niŋ i ye n kumandi, n na numberlu, mobile numberlu, i bee be WhatsApp o to le. So i be Europe daa wo daa, i si n kumandi noo le, i si n soto noo le, Pa. A baraka baake. Bisimila, baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi Sidi, niŋ Ala sonta m be i samba la naŋ jaŋ koteŋ ne, puru n si naa ŋa ali la protocol doolu fanaŋ kacaa. Bari a baraka baake bii i ye waatoo miŋ taa ka kafu n ma ɲiŋ programme o to, miŋ ye a loŋ ko APS, wo le buloo be a koto. A baraka baake Sidi. A baraka Pa, thank you. A baraka. A baraka. Baadiŋolu, wo le mu Sidi Konte ti, ate le mu APS la marketing manager ti, a ye kumoo bondi ali ye ɲoo to. Bituŋ waatoo taata baake, saayiŋ m be miŋ ke la, m be saaɲaŋ fondinkeelu soto la, bari janniŋ m be dundi la, fondinkee doo naata jaŋ, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ bota saaɲaŋ ne, a kamfaariŋ baa le naata jaŋ. Janniŋ ɲiŋ dooni be futa la, a tara ate fanaŋ futata, ate futata n ma jaŋ tili buloo le. Bituŋ n se ali lamoyi wo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousseynou Badji ti. Niŋ ŋa ali lamoyi a la, wo ye a tara n se saaɲankoolu fanaŋ dundi noo studio kono. Ŋa ali lamoyi wo la. Assalamu alaikum, baadiŋ, too diimaa aniŋ i bota naŋ mintoo le? Wa alaikum assalam. Janniŋ Badji le ti, m bota You run out of cash. You can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal Do you Do you want to get more value for your dalasi and the fees you pay for your transfer also matter to you? Then APS Money Transfer is your approved way to send money, Nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time. Baadiŋolu, ŋa ali hakkoo daani wo la, n lafita Ousseynou Badji la video samba la naŋ jaŋ, but we really have to apologize. That is a technical error on our side, because n na video editor, bii kay fo siinoo le muta, i ɲinata audio la kooma, i naata image kenseŋo le landi ɲiŋ screen o kaŋ. So we really apologize for that. So baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la ɲiŋ temboo to, m murunta naŋ ne naŋ koteŋ programme la kuɲaa fulanjaŋo to. Ɲiŋ kuɲaa fulanjaŋo, wo le faŋo mu programme la title o ti, Environmental Pollution in Southern Kombo, a Cause for Concern. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i naata a jiibee Kombo, i la saalu, fo saa 5 karoo le baŋ fo ɲoomi karoo. Bari i la saa 5 karoo la n se miŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gunjur bankoo ye problème baa le soto, ŋa a bankee jaŋ ne, ŋa a fonfoŋ jaŋ. Siiɲaa jelu le ŋa a moyi ko Chinese niŋ Gunjurunkoolu be kiitiyo la? Siiɲaa jelu le ŋa a moyi ko Saaɲankoolu be wuli la, i ko i la baadaa la alihaaloo be ɲaamiŋ, a maŋ i ɲaabo? Kabiriŋ tiiɲaa to baŋ, ɲeemutoo la koleyaa to baŋ, aniŋ sunkaŋo. Jumaa le ye wo saabu? Chineseolu minnu ye a loŋ ko i bota China, i naata jaŋ, bari n na mansakundaa be i kooma, walla mansakundaa moo doolu be i kooma, i be i bambu kaŋ, i be i faasaa kaŋ against the Gambian people. So, wo le ye a saabu bii ŋa moo fula soto n faŋ fee jaŋ, minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Saaɲaŋ ne, Saaɲaŋ VDC. Ite miŋ be n bulu baa la, n se foloo taa la, bisimila, i se i too fo moolu ye, ite mu jumaa ti janniŋ n be duŋ na programme kono. Yes, Pa Modou, n be Ala tentu la baake foloo, janniŋ n be duŋ na diyaamoo kono foloo, n se auzu billahi mina shaytani rajim fo, bismillahi rahmani rahim, n se Ala tentu. N be n too fo la moolu ye foloo, janniŋ n be kontondiroo futandi la lamoyirilaalu la aniŋ jiibeerilaalu la. Yoo, nte too mu Ibrahima Saaɲaŋ ne ti, doolu ka n ko Mani Siise la. N wuluuta Saaɲaŋ saatee kono le, anduŋ n be VDC fanaŋ, anduŋ business fanaŋ be n bulu baadaa to. Baadaa la. Bisimilahi, moori keebaa, ite mu jumaa ti? Baraka baake Pa Modou. Nte duŋ ye jayi, nte too mu Yusufa Jaasi le ti. Nte mu VDC secretary le ti Saaɲaŋ saatee kono, n fanaŋ mu Saaɲaŋ diŋo le ti. I fanaŋ mu Saaɲaŋ diŋo, bisimilahi. Woto baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la, n se a fo ɲinnu bee mu VDC le ti, anduŋ ɲinnu bee mu Saaɲaŋ diŋo le ti. N se foloo Mister Saaɲaŋ na, bayiri ŋa a ko jamaa baa ka fo a ye Siise Kodi. Yes. So ŋa a fo Saaɲaŋ fo Siise? Non, n ko n too mu Saaɲaŋ ne ti, bari nte too laa miŋ na, wo mu Brikama moo ti, wo le Siise Forest. Siise Forest, wo mu n na daa le. Yes. Gaa, wo mu n na daa le, i too laa moo kende la. Yes. Bisimilahi, ali ye muŋ problème le soto Saaɲaŋ? Bayiri n ka a moyi le, n ka a moyi, n ka a moyi. But this is the first time ɲiŋ programme moolu bi naa ka appear jee, puru ɲiŋ environmental pollution, wo loŋ n na dandaŋo la tiiɲaa be ɲaamiŋ. Muŋ ne be keriŋ Saaɲaŋ? Pa Modou, foloo foloo, janniŋ n be diyaamu la foloo, n se i tentu. Anduŋ n se a fo i fanaŋ baraka ɲaamiŋ, i ye n welcome i la studio to ɲaamiŋ. Ntolu fanaŋ ka lafi le ka ɲiŋ kuu siifaa soto, miŋ ye a loŋ ko a ye siyaa, because i ye a loŋ niŋ i ye kuwo diyaamu in secretly, so ɲoo fahaamoo maŋ naa jee, ɲoo kalamutandoo fanaŋ noo kenemaa to le puru moo bee fanaŋ se a loŋ miŋ be keriŋ, ko miŋ be keriŋ saatee niŋ mansa teema, miŋ ye a loŋ ko miŋ keta ɲiŋ environmental pollution o ti. Niŋ i ye a je bii ntolu naata radio station o to, n naata n koroolu la, kamfaa daa le futandi jaŋ. Yoo, anduŋ i ka ke wo ke jee ɲiŋ bankoo kaŋ, bee ka semboo soto le. VM, the sound quality is very poor. I don't know what's went wrong. Yeah, okay, okay. Okay, carry on. Ntolu fanaŋ ŋa a jiibee le ko komi ko banku dii wo banku dii, niŋ i be le bankoo kaŋ i ye semboo soto le. Diyaamu n ka a fo ko ŋa semboo soto le, because ntolu le wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ. Carry on. It's echoing. Carry on. Yoo, so, miŋ ye ntolu sii jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko environmental pollution, aniŋ ɲiŋ COVID-19 miŋ be keriŋ, i ko let people stay at home, and no public gathering. So, bari ntolu naata wo le jiibee komi ko a be ntolu la life le batandi kaŋ daal. Because n naata a jiibee le ko ntolu fanaŋ mu saatee diŋo le ti. N naata businessolu soto baadaa to miŋ ye a loŋ ko is definitely for tourism. So, bari kabiriŋ mansa naata ɲiŋ announcement o dii ko emergency, that let everybody be, moo bee jamfa ɲoo la, moo kana sutiyaa ɲoo bala, moo bee se jamfa ɲoo la. So, ntolu maŋ lafi ka mansa la luwaa tiɲaa. So, ntolu fanaŋ soronta wo le ɲaama about 17 lodges, beach bar and restaurant, a taata fo fo almost 17 lodges miŋ ye a loŋ ko saatee diŋolu loŋ. Anduŋ i ye mansa horoma, i ye mansa buuɲaa. So n naata a jiibee ko komi n faŋo dammaa le siita, n naata beŋ ko ɲiŋ mu luwaa le ti miŋ ye a loŋ ko mansa le ye a londi. So bari ali ŋa siŋ noo, ŋa n muɲa, ŋa n sabari noo, hani m maŋ moo invite badaa to, either party laalu or picnic laalu, ŋa a bee stop badaa to. N ko ɲiŋ mu luwaa le ti. Bari n naata a jiibee ko komi ko de, mansa faŋo le ye luwaa safee. Bari wo luwaa, a naata tiiɲaa mansa la karoo faŋo la. Luwaa. Haa, luwaa ɲiŋ mansa ye miŋ safee. Ko i lafita le pour emergency, state of emergency. Moolu ye sabati. Moolu ye sabati. Bari n naata feŋ ne je n na badaa la karoo la miŋ ye a loŋ ko mansa faŋo le ye wo fo, bari a luwaa naata tiiɲaa mansa faŋo le bulu. Ɲaadi? Ok. Factory le be badaa to, miŋ ye a loŋ ko komi ko niŋ banku diŋolu sonta ko state emergency le be keriŋ, wolu soronta. Bari ŋa a jiibee le ko komi ko janniŋ i be go ahead dii la, like a foreign company, i be go ahead dii la wolu la pour wolu ye operate. So what about banku diŋolu? Banku diŋolu minnu la company, because minnu ye a loŋ ko i la business olu bee be sorondiŋ. Ok, niŋ ŋa a fahaamu, wo le mu ɲiŋ ti ko, bitikoolu soronta, businessolu soronta. Yes. Yoo, bari factory miŋ be Sanyang, moo jelu le be dookuwo la jee? Pa Modou, n si a fo ko komi ko, n si a fo foreigners olu doroŋ be dookuu la ɲiŋ factory to, because saatee diŋo miŋ be dookuu la ɲiŋ factory to, it's nothing less than hani a maŋ four people faŋo sii. Saatee diŋo miŋ be jee. Saatee diŋo miŋ be dookuu la ɲiŋ. Fo i buka saatee diŋolu taa, fo saatee diŋolu le faŋ maŋ lafi dookuwo la? No, a maŋ ke ko saatee diŋolu le maŋ lafi dookuwo la, a maŋ ke wo ti de. Because ŋa a jiibee ɲaamiŋ ko ɲiŋ factory daal bias le be ɲiŋ factory to. I ye a kalamuta le. So, ntolu fanaŋ saatee diŋolu naata a jiibee le ko komi ko ɲiŋ factory be ɲaamiŋ, i niŋ saatee maŋ agreement miŋ si a understand ko, saatee diŋolu ɲanta i nafaa feŋo soto la jaŋ ne, or saatee ɲanta a la nafaa feŋo soto la ɲiŋ factory to le. Ok. So, ntolu maŋ wo le je. Ok. I ye a kalamuta le. Bari saatee diŋolu fanaŋ naata miŋ provide i faŋo ye, wo le ɲiŋ ti ko to have their own business. I faŋolu la wuluu saatee to. I faŋolu la wuluu saatee to. So doolu bi jee, wo le mu badaa ti. Miŋ ye a loŋ ko some people are there, they have their beach bar and restaurant. Doolu bi jee, lodgeolu la lodge. Miŋ ye a loŋ ko a bee mu saatee diŋolu le taa, a taata fo almost 17 business place. Miŋ ye a loŋ ko a bee mu saatee diŋolu le taa ti. So niŋ i ye wo jiibee, wolu fanaŋ ye moolu miŋ employ, niŋ i taata dulaa wo dulaa to, you find 12 people, 12 employers, 13 employers, 10 employers, eight employers, it goes like that. Anduŋ ɲinnu bee ka bo saatee le kono. Wo bee mu saatee diŋolu le ti. I ye a kalamuta. So niŋ i ye a tara employment loŋ, saatee diŋolu wolu be wo kaŋ ne. Wolu be wo kaŋ ne kendeke. Ok. Wolu be wo kaŋ ne de, a maŋ ke ko komi ko factory le ye wolu employ de, saatee faŋo le ye wolu employ. Ok. I ye a kalamuta le. Ok. Bari kabiriŋ ɲiŋ problemoo naata i ko, pour ŋa business o ɲiŋ stop, moo bee state emergency, moo bee isolate ɲoo la, moolu si jamfa ɲoo la. Kuuraŋ ne be keriŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ booroo soto a la kuwo la. A ka sawuŋ ne fanaŋ. A ka sawuŋ ne fanaŋ. N ko no problem. Luwaa loŋ. Mansa le ye a fo. N be soŋ na a la le, n sonta a la le. So ntolu fanaŋ restaurant o, any restaurant business people, n bee naata meeting o, n gatherta together, ŋa a tandi ko ɲiŋ mu luwaa le ti. Ali ŋa soroŋ noo. So n naata luwaa laa ɲoo kaŋ, ŋa bee soronta. Because n ko mansa le ye a fo. Bi jee, ŋa a moyi ko, the letter was written by the Perm Secretary of Fisheries. Perm Secretary Fisheries. Yes. Miŋ keta Doctor Banja ti. That was the first letter. Bari kabiriŋ ŋa first letter ɲiŋ je, I think it's in the phone of VDC. So, bari n naata letter ɲiŋ riidi, maamaŋo keta, diyaamoo keta, maamaŋo keta, diyaamoo keta rek. I naata factory stop for only few days. For only few days. I ye a kalamuta le. The second letter come again. I ko, Fisheries la director le ye wo safee, i ka a fo miŋ ye Dabo. Dabo. I ye a kalamuta le. We call Dabo pour ka a ɲininkaa ɲiŋ, what is the reason atolu be letteroo safee la, ali be a dii la ɲinnu la pour i ye operate. Because ali ko state emergency le be keriŋ. Atelu faŋo la beach bar ye soroŋ. Ntolu faŋo la beach bar ye soroŋ. Bari n naata a je ko komi ko ɲiŋ factory be operate kaŋ, muŋ ne ye wo saabu? Because pollution o miŋ be keriŋ, Pa Modou, is too much at this right moment. Sunkaŋo be n batandi kaŋ baa, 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 baa kele. Niŋ ɲinnu operate faŋo, Pa Modou, i buka i niyo jii noo. Ŋa a je le, a letter fele, i ka letter miŋ fo, exactly, a letter be n bulu jaŋ ne. I got this letter somewhere. M batu ŋa a jiibee, wo letter ɲiŋ. Let me see. I got this letter before. A la fenkoo keta bintu wo le mu, scaling down of factory operatives. Yeah. Wo le mu ɲiŋ ti ko, factory ka maakaŋolu miŋ ke, a ka maaɲaalu miŋ ke, a la activity, a la operations, pour i ye a talaa. Exactly. So, wo be, i ye a talaa taa atolu fee le baŋ, i be wo maaɲaa miŋ na, m baadiŋ? Baraka baake, Mamadou. Ɲiŋ factory, ntolu meeta ɲiŋ factory la kuwo kumboo la le. Foloo foloo factory naa ɲaa, a maŋ seneyaa. Factory naata ɲaamiŋ, a ɲanta ke la ko, mansakundaa ɲanta ka environmental impact assessment ke la le. Wo environmental impact assessment, mansakundaa maŋ naa wo ke. Ntolu be wo le kumboo kaŋ ka a je ko m be mansakundaa engage kaŋ ne, puru factory ye loo daakaa la kuwo la. Mais wo kono, ɲiŋ kooroo naata funti bankoo kaŋ, miŋ mu this pandemic of coronavirus. Mansakundaa naata kibaaroo moyi, a janjanta ko social distancing ɲanta ke la le. Saayiŋ wo social distancing, wo le ye a tinna ntolu la jaamewo, VDC, kabiriŋ ŋa kibaaroo moyi, n niŋ na alkaaloolu miitita le, n niŋ na Council of Elders, aniŋ na almaamoolu, ka a je ko m be a ke noo ɲaadiŋ fanaŋ ŋa laa bankoo kaŋ, ka a je ko kooraŋo ɲiŋ, a kana janjaŋ komi yaamaridaalu niŋ dokitoroolu ye a fo ɲaameŋ. Anduŋ wo kibaaroo ɲiŋ ŋa a miira, jumaŋ sali foloo miŋ keta, jumaŋo doolu ye wo sali le. Bari kabiriŋ a bota wo la, jumaŋ maŋ sali saaɲaŋ kono, fo m be bii miŋ to, hani jaamewo doolu, i ka wadanoolu ke rek, bundaa ye soroŋ, moolu ye naa suwo kono. Saayiŋ, as a VDC, ntolu fanaŋ keta moolu le miŋ ye a loŋ ko n dunta saatee kono, ka press fenkoolu miŋ funtindi, kayitoolu miŋ funtindi, ka bitikoolu sonsoŋ ka a juubee fo bitikoolu ye i la joroo ɲiŋ, i ye a selendi fo i maŋ a selendi. Fo i maŋ a selendi. Saayiŋ wolu maŋ a selendi, ŋa bitikoolu nooma, n taata ɲiŋ baa restaurant nooma, ka a je ko even MP, na député ne naata jee la joroo samba naŋ jee, puru moolu se i buloo kuu aniŋ saafunoo. A ko niŋ saafunoo faŋo banta, ŋa kibaaroo dii a la, a be a samba naŋ. Saayiŋ a ye yaamari ka a je ko, baada ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n si a control. Mais wo kono fondinkeelu niŋ kumboo naata moolu kaŋ, as a VDC, i ko saayiŋ m be ɲaajoo fita la ɲaadii le kaatu ɲiŋ fiila tourneelu miŋ ka naa, i ko border soroŋ de. Bari ntolu ye a border maŋ soroŋ de. Fiila tournée. Fiila tournée miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ fiila tournée, a ka siyaa moo 50 ti le, miŋ mu fiila tournée kulumbaa kiliŋo kono. Kulumbaa, i ka bo, kuluŋ ka bo naŋ muŋ? Kuluŋo ka bo Sénégal. Jee, a ka naa baada ka jindiro ke Saaɲaŋ. I ka ɲee dundi Saaɲaŋ. Aniŋ moolu miŋ ka ɲee dundi ka bo kuluŋo to, ka taa fo wolu la, wolu maŋ social distance ɲiŋ observe. Aniŋ moolu doolu bi jee, wolu faŋo saayiŋ i be ke la saatee kono, i ke la jee le in group. Saayiŋ ntolu ŋa a je ko, fo Docteur Banja ka miŋ fo, fo ate loŋ mansa ti baŋ, fo Ministry of Fisheries, wo loŋ mansa ti baŋ, fo Adama Barrow niŋ a la executive, fo itolu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ baŋ, kaatu i ko ntolu ŋa social distancing. Saayiŋ, ntolu ka moolu ɲininkaa kaŋ, mansakundaa. Fish meal factory, dookuulaalu tara ɲaameŋ. Fish meal factory faŋo ye loo foloo baŋ, fo janniŋ loodaa be ke la ɲiŋ kuwo to. Kaatu nte fondinkeelu, ŋa kuu jamaa ke, ntolu ne ŋa demonstration o ke le. Ŋa leetaroo safee mansakundaa, maŋ danku. Saayiŋ fondinkeelu miŋ be baara to. Kunuŋ, in 1995, 1994 nuŋ, fondinkeelu, there is a place called Strasser. Fondinkeelu ka tara jee le to, i be tayi saba kaŋ, i be keeɲaalu bee ke la, i ka beroo, kaboolu teyi. Saayiŋ niŋ wo fondinkeelu naata i ye wo bula jee, i taata baara to, i ye business comme i ye business o loo jee. Self employment, i ye moo doolu employment, most of this restaurant, moo luulu, moo 10 i ka wolu tara dulaa luulu to. Saayiŋ i ye self employment ke jee. Mansakundaa be moolu bee employ. There is no government in the world miŋ si moolu bee employ. Anduŋ wo le mu national development. National development. Saayiŋ, niŋ Millennium Development Goal, ŋa national development plan bota wo le bala. Wo le mu tooɲaa. Saayiŋ, niŋ wo be keriŋ fondinkeelu be test kaŋ. Saayiŋ, niŋ i ye saayiŋ, ite sunkaŋo maŋ noo kundoo la. Saayiŋ, social distance miŋ, ntolu la jaameŋo ŋa soroŋ. Saayiŋ, fo ntolu ŋa semboo soto ka fo n na alifaalu ye, ali taa ŋa jaameŋolu je le. Mansakundaa si complain. Because jaameŋ fanaŋ i si a fo noo le ali social distancing observe, moolu ka jamfa ɲoo la. Bari wo, i maŋ wo fo i ka ali jaameŋolu soroŋ. Saayiŋ ŋa jaameŋo soroŋ, ŋa misiroolu soroŋ, ŋa marseelu, ŋa moolu, ŋa dulaalu soroŋ. Daa wo daa ye a loŋ ko i buka maanoo waafi. Aniŋ ɲiŋ feŋ domori feŋolu. Ŋa jelu bee soroŋ de. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna factory miŋ ye a loŋ ko, moo keme keme be dookuwo la jee, wo maŋ social distance observe. Mansakundaa is respecting them, i ko i ye a yele. Ministry maŋ kuma fo wo to, wo le ye a tinna we are here, ka a je ko, media. So that a si futa. A si futa ko. Kibaaroo si futa. Tumandoo baa to, n na leetaroo maŋ futa le, i si a laandi duuma, bari kibaaroo futa le tolu la le. Thank you very much. Ite, ŋa muruŋ ne ite ye Saaɲaŋ. I ko, bari i ye ɲiŋ na kumoo moyi le. Kuluŋolu ka bo naŋ fiila tournée ka naa, anduŋ a ka bo naŋ Sénégal la ka naa. Anduŋ ŋa miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko Sénégal, wolu i balanta le fo i ye curfew dundi jee. Suutoo moo bee ka duŋ ne. Saayiŋ niŋ ɲinnu ka bo naŋ Kafountine maafaŋo la, i ka duŋ naŋ, i ka naa Saaɲaŋ. Niŋ i naata Saaɲaŋ, i niŋ moolu le ka maa ɲoo la. Wolu fanaŋ doolu ka tu Saaɲaŋ ne, doolu ka duŋ saatee kono. Yes, that's true. Yoo, i be a je la ko itolu fanaŋ, niŋ i taata i ka muruŋ Sénégal le, niŋ i taata Kafountine walla i taata i bota whatever they come from, i buka daŋ badaa la, i ka duŋ saatee kono le. So, moo jumaa le ye a loŋ, jumaa le be wolu kono miŋ niŋ coronavirus bi naa. Even though Chineseolu ye a fo i ko i la businessoo ɲiŋ, i la operationoo ɲiŋ, i ye a scale down, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a talaa. But still, fiilaa tournéelu bi naa jaŋ ne, wo is a cause for concern. Yes. And ate le be baadaa la. Saayiŋ, ɲiŋ kuwo bee ka ke ɲaadii le, wo baadaa la jee, bayiri ite bi jee le, i ka korosiroolu ke jee? Yes, Pa, ŋa i la kumoo moyi baake le, a baraka, anduŋ i la kumoo m be a jaabi la le puru a ye seneyaa moo bee la miŋ be keeriŋ. Yusufa ye miŋ fo tooɲaa loŋ. Hani. Because niŋ i ko fiilaa tournée, a maŋ ke ko moo fula le ka tara fiilaa tournée kono. A ka tara fo moo 40, moo 50, moo 60. Ɲiŋ bee ka tara wo fiilaa tournée. Yes. Anduŋ i ka ɲiŋ factory je, a ka operate ɲaameŋ. A la operationoo. Niŋ i ko fiilaa tournée, wo le mu kuluŋo ti. Kuluŋo loŋ. Kuluŋ baa le. Yes, it's a very big boat. Okay. Because a ka ke kuluŋ fula le ti. Haa. So 60 to 60, you have 120 people. Wolu le ka tara kuluŋ fuloo ɲiŋ kono. Bari kuluŋ kiliŋo ɲiŋ, wo le ka jaloo soto, niŋ ate ye a muta fo a tambita, a ka ɲiŋ kuluŋ doo le supply. So niŋ i naata i teeta naŋ baadaa to, i ka kuluŋ kiliŋo je le, you know, niŋ a ye ɲee muta, a si taa fo almost 500 basket. A ka miŋ jindi. A ka miŋ jindi. So i ka kuluŋ doo je, wo fanaŋ ka taa fo almost 500 basket. Niŋ i ye wo fuloo laa ɲoo kaŋ, a ka taa fo 1000 basket. So, bari i ka a je le hani n na fondinkeelu faŋo miŋ ye kuluŋo faŋo soto saaɲaŋ. Saaɲaŋ fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko i wuluuta saatee to, niŋ wolu ye ɲee faŋo soto, ɲiŋ factory buka a saŋ. I ye a kalamuta le. Ɲiŋ factory ka muŋ ne ke, ko kodoo le konti ka a dii Sénégalais la, i ye a fo i ko ali taa Sénégalais ye taa kuluŋo ɲini naŋ moolu ye, so i ka wo le ke. Niŋ i ye kodoo dii i la, Sénégalais faŋo le ka taa kuluŋ ɲinoo la, i niŋ kuluŋo le naa, i ye a kostendi saaɲaŋ baadaa to, wo le ka ɲee waafu Chinese le yaa. So, instead of the citizen of the village, instead of Chinese people to support those people, so Sénégal kuluŋolu le ka naa miŋ niŋ Chineseolu ka dookuwo ke. Exactly. Wo le be keriŋ. Ɲeelu miŋ muta, i ka i muta naŋ Sénégal le, fo i ka i muta jaŋ ne? It depends, baa loŋ. Ɲee dunta daa wo daa doroŋ, itolu ka tara wo le nooma. Yes. It depends, baa loŋ, ɲee dunta daa wo daa, itolu ka bula wo le ɲooma. So, i ko, tuma la miŋ na state of emergency declare ta 45 days. Yeah. Chineseolu ko i ye order le soto permanent secretary bulu, Doctor Banja. Yes, of course. Puru i ye yele. Haa. Ntolu faŋo taata le up to the police station. Haa. Ka taa ka ɲiŋ reportoo dii, ka a tandi policeolu la ko, haa, ɲiŋ gaaloo hayine be operate kaŋ, anduŋ state emergency le be keriŋ. Haa. Atolu, ali ye miŋ ne fo. Social distancing. Social distance le be keriŋ. Haa. Ali ye miŋ ne fo. Policeolu faŋo wulita wo le ɲaama, i ye motoo mala, i taata, they enter inside the factory. Factory, haa. Bari kabiriŋ i ye leetaroo tandi i la, haa, policeolu faŋo naata a tandi i la ko ntolu te kuma foloo noo ɲiŋ to. Haa, kaatu a bota santo. Because ɲiŋ bota santo le. I ye a kalamuta le. On Tuesday, talaatoo miŋ tambita, ntolu le faŋo bota jee, we were three in number. N taata fo ŋa minister ɲiŋ meet. N niŋ minister siita, like niŋ i be siiriŋ ɲaameŋ. N niŋ minister siita. N naata n na problemoo bee explain. Wo le minister jumaa ti? Ministry of Fisheries. James. James Gomez, something like that. I ye a kalamuta le. James Gomez. N niŋ a siita, ŋa discussionoo ke. N niŋ a kacaata, ŋa a tandi a la ko, bari ntolu naata i yaa le, ŋa a tandi a la ko social distance le be keriŋ. Anduŋ state emergency le be keriŋ, atolu le faŋo ɲiŋ state emergency funtindi. President faŋo loota le a diyaamuta ko, state emergency le be keriŋ. Ali a try, ali isolate ɲoo la, Gambia ye a jiibee, m be ɲiŋ kuuraŋo kele la ɲaameŋ, puru a kana Gambia diŋolu batandi. I ye a kalamuta le? Ŋa minister ɲininkaa wo la. Minister naata a tandi n na ko, ntolu le faŋo siita n kacaata, puru ka ɲiŋ leetaroo issue ka a dii factory la puru i ye work. Yes, leetaroo fele Doctor Banja, Doctor Bamba Banja. Exactly. Permanent secretary. That's good. Wo le ko i ye yele i ye operate. Exactly. Okay. I ye a kalamuta le? N niŋ minister kacaata wo dulaa to, n naata a tandi a la ko, bari wo maŋ ɲaŋ na ke la. Social distancing, niŋ wo be keriŋ, state emergency be keriŋ. Niŋ ntolu miŋ mu banku diŋo ti, ntolu soronta. Saayiŋ muŋ ne la atolu be order dii la foreignersolu la puru wolu ye dookuwo ke? Wolu ye dookuwo ke. Anduŋ moo jamaa le ka, anduŋ moo jamaa le ka be wo dulaa to. So, i ye miŋ fo komi i ye a talaa, ali la miiroo to i maŋ talaa de, social distancing. No, Pa Modou, nte maŋ feŋ je miŋ talaata ɲiŋ dulaa to. Because a factory be dookuwo la nuŋ to ɲaameŋ, hani saa a be dookuwo la wo le ɲaama. Hadamadiŋo miŋ ka naa dookuwo la jee nuŋ to, a be wo le ɲaama. Pa Modou, niŋ ite be bataa la, ite be fuwaariyaa la, ite feŋ te ite buloo kono. Ite taata factory to, ite be looriŋ, i ko i ye ko no, ite ye seyi. N maŋ taa ite taa la dookuwo la, ite maŋ ɲaŋ na naa la jaŋ. N ko n suulata ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la, bias be naa la le. Because minnu fanaŋ be jee, i be a fo la ko i maŋ a je ali ye ntolu bayi le. Ali naata doolu taa, anduŋ wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Anduŋ wolu maŋ ɲaŋ na jiibee la ko mansa ko ŋa moolu talaa. Wolu maŋ taa wo jiibee la de. Ɲiŋ be ɲiŋ temboo miŋ to, koleyaa le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo bee be lafi la puru ka feŋ soto, puru i ye i faŋo maakoyi, i ye i la dimbaalu maakoyi. Wo le naa ntolu le naata ɲiŋ tandi mansa la ko, niŋ a tara tooɲaa be fo la, tiliŋo be keriŋ, i ye a kata rek i ye ɲiŋ factory stop fo 45 days wo tambi. Niŋ 45 days wo tambita, niŋ another state of emergency naata, still, it need to be locked down. Pa, ɲiŋ factory ɲanta stop la le. So atolu la beach baalu, i ye wolu soroŋ ne baŋ? Yes, ntolu be sorondiŋ ne. Yeah. Almost 17 places, a bee be sorondiŋ ne. So moo jelu le be dookuwo la atolu yaa? Ntolu, nte, ite la beach baa moo jelu? Yeah, ntolu la beach baa, Santana Beach, ntolu, we have almost about 13 staffs. 13 staffs. Yes, anduŋ ŋa wolu bee sindi le. So, bari i ko ali ye soroŋ. i kuŋo soroŋ. Poliisoolu le naata i ye a fo ntolu ye i kuŋo soroŋ. So, ɲiŋ doo moo jelu le be factory to, i ko a siyaata baake le. Yes, factory to a siyaata baake le de. So, bari i ko wolu ye yele. I ko wolu ye yele. I ye a kalamuta le. Ok, Alpha, kabiriŋ n taata ministeriyaa, n niŋ minister siita n discuss-ta. N niŋ a kacaata, n niŋ a kacaata, n niŋ a kacaata. Bari kabiriŋ n futata ɲiŋ factory la issue to doroŋ, a ko n ɲe ko, this is not our problem. And this is not our business. So we cannot solve this problem. This problem, I think it's better you go and see environment, like Ministry of Environment. But ate le mu minister ti. Yes, I'm coming, Pa. N ko a ye ko jee, fo ntolu ɲanta Ministry of Environment le meet la baŋ? A ko yes. This is a problem. Ntolu ka miŋ explain, wo mu environment la problem wo le ti, but wo maŋ ke ate la problem. Wo maŋ ke fisheries la. But fisheries le be environment o tiɲaa kaŋ. And they are all government agencies. Of course. Government department. Of course. So, muŋ ne ye a tinna ite taata fishery ka a fo ite ko taa environment? Minister faŋo le ye wo fo ntolu ye. James Gomez. N ko a faŋo le ye wo fo n ye. A ko n ɲe ko ali taa environment. Ali ka ɲiŋ issue miŋ explain ntolu ye, a maŋ ke ntolu la problem o ti, environment la problem o le mu. So we think, ŋa miira wo kuwo la baake. N ko, miŋ na ntolu naata ministeriyaa, ka n na own problem explain a ye like a state emergency. Minister, ite ye kayitoo dii factory la, i ko wo le dookuwo ke. I ka naa i ka a fo ntolu ye ko ɲiŋ maŋ ke nte la problem o ti, ali taa environment. Environment. I ye a kalamuta le? Woto, then, minister ye a tandi ntolu la ko, sunkaŋo aniŋ social distance is not his responsibility. Ministry of Environment, wo le la responsibility. I ye a kalamuta le? N maŋ worry de. N seyita naŋ wo le ɲaama. N ko a ye ko, what about the water? Jiyo miŋ ali la ɲiŋ septic tank, ali ka miŋ wiidee, a ka taa baa kono. How do you see that? A ko wo, it's look like a drinking water. A ko i ka miŋ murundi baa kono, wo buka drinking water. Exactly. Muŋ ne ye a tinna i buka a ke paanoolu kono, moolu ka naa? I ye a kalamuta le? There is one man called Mr. Janneh. Wo naata tandi a la ko, if you are sure of yourself that this is a drinking water, why can't we not invite you to come and test? Very good. I ye ate minister faŋ muna, ye kaasi kiliŋ suma, a miŋ foloo. Exactly. And there is one man called Keba Bojang, the owner of Jungle. Keba, n na uncle le wo ti. Very good. Wo fanaŋ naata tandi a la ko, we would like to invite you for a dinner if you like. And Keba is a senior manager. Exactly, exactly. And we would like to invite you for a meeting in front of the factory. Then we can have a meeting, then the factory can operate for 10 minutes. 10 minutes. He said, i ye lamoyi sunkaŋo ɲiŋ na. Whether it's smelling bad or it's not smelling. So itolu faŋ buka futa ɲiŋ dulaa to de. M buka ɲinnu je jee. VDC, ite le mu VDC la secretary ti, muŋ ne mu VDC la next step ti? Yeah, thank you so much, Mr. Bojang. Nte taata fo Ministry of Fisheries, ŋa appointment fix well before ɲiŋ coronavirus faŋ naa la. Niŋ Banja, ate le faŋ appointment fix. Ŋa appointment soto that very Tuesday. N taata jee, i ko i taamata le. So, n naata leetaroo safee. Ɲiŋ leetaroo ɲiŋ, puru ka a je ko niŋ i se sii noo ɲaadii le, ŋa factory la ɲiŋ kuwo kacaa. Because ɲiŋ factory ntolu ŋa step olu bee taa. There is no ministry, line ministry miŋ maŋ tara fisheries, ntolu maŋ miŋ safee. Niŋ i ye kacaa le. Even Office of the President, i naata nuŋ jee le, some time ago, ka assessment o ke, but m buka kuma moyi. So ntolu fondinkelu jiki lateta baake, because saatee le fanaŋ jikita ntolu la. Ka a je ko ŋa term of office ke in VDC, ka saatee la day to day activities run. Saayiŋ wo saatee la activity niŋ ntolu be a run kaŋ, ntolu ɲanta ka a je ko ŋa diplomacy le samba with the stakeholders concerned ka i meet. But saayiŋ niŋ ntolu faŋo taata fo ntolu faŋo jiki lateta mansakundaa faŋo be siiriŋ na koto. You know, ntolu miŋ ye a loŋ ko m be jikiriŋ miŋ na, miŋ ye a loŋ ko m be wo le dookuwo la jee, because, you know, mansakundaa bankoo bee la kaŋo ŋa a dii itolu la, wala ŋa karte fayi. Saayiŋ wo niŋ i se a fo fondinkelu faŋo jiki lateta mansakundaa faŋo la kuwo la. Because i maŋ tara ali face a kaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ coronavirus janniŋ a be sii la, ntolu there is no ministry maŋ miŋ safee puru ɲiŋ factory faŋo la kuwo la. Mansakundaa la kayitoo miŋ ye a loŋ ko i ye a safee miŋ mu Local Government Act, a ye a yitandi ko any project miŋ bi naa saatee to, or development project, especially ntolu la environment o, i niŋ saatee moo ɲanta sii la le, wo la impact assessment o ke. But niŋ ntolu ŋa ɲininkaaroo ke mansakundaa la, there is nowhere ministry. So, biriŋ factory ɲiŋ bi naa jee, Sanyang as a village, ali niŋ i maŋ any form of agreement ke or assessment together? There was no assessment miŋ keta kuŋ kiliŋ nafaa keta jee. Because i ye muŋ ne foloo fo, i ye n na keebaalu neenee le. I ye ɲiŋ ne fo n na keebaalu ye ko, niŋ ɲiŋ factory banta, m be dindiŋ fondinke 400, wo 500, moolu le employ la. I ye dookuwo ke. Dookuwo la. Bari ɲiŋ ko moo naani a maŋ. Saayiŋ, niŋ i naata jee, a maŋ moo naani sii. Ndeysaan. Alifaa miŋ ye a diŋo karandi, kabiriŋ nursery school fo university. Niŋ saayiŋ fondinkee, niŋ i ko fondinkee 500 bo noo la, woto saayiŋ m bee le be taa dookuwo la. Moo bee be dookuwo. Wo maŋ naa possible. Ɲinnu faŋo they give more opportunity than other citizen than ntolu la moo miŋ bi jee. Saayiŋ Ɲeedunoo. Ɲeedunoo wo loŋ dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko. So i lafita saaɲaŋ fondinkeelu ye ke Ɲeedunulaa dammaa ti. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee from Jungle Beach, from Rainbow to Jungle ka taa, over 300, 400 young people le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be self employment. Wolu le siyaata fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko i be factory to dookuwo la. Factory to dookuwo. Saayiŋ mansakundaa maŋ wo muta ntolu fee. Sunkaŋo dammaa, dammaa, dammaa. Wo is a concern. Wo faŋo ye tubaaboolu borundi jee le. Bari i ye a miira as a VDC, i ye a miira ali te président faŋo safee la. A si ke a maŋ ɲiŋ doolu loŋ. A ye a kalamuta le because président faŋo ye moolu kii naŋ jee. Saaɲaŋ serunko, sunkaroo kono, wolu le ye ntolu arrest. I ye ali arrest. National Assembly Select Committee, wolu le naata nuŋ saaɲaŋ factory to. N taata jee as a VDC member, ntolu taata jee, then nte faŋo maŋ ke VDC, I was the environment committee m be wolu kono. N taata jee ka National Assembly ka jee tandi la jee be ɲaadii le. With the permission, m boriŋ koolaa jee 3 hours later, nte maŋ futiroo, maŋ suŋo tee yaa, i ye n kumandi police station to. Wo mu waati jumɛn? Seruŋ ko, seruŋ Adama Barrow la maroo. Adama Barrow la maroo kono. Wo fanaŋ, they want to silence us. Chinese use the police to silence us. Chinese use the Gambian police to silence Gambian people. But fortunately, in Gambia. Somandaa junoo, sunkaru luŋ baa, a wo soomoo, fondinkeelu faata police station o to, i maŋ naa case ɲiŋ continue fo m be bii miŋ to. Wo maŋ ntolu stop to continue fighting ka a je ko n lafita impact assessment report o ye funti. But NEA as at now cannot even produce that document. Fo m be bii miŋ to, NEA maŋ wo produce. Assessment document. There is no impact assessment report fo m be bii miŋ to. Niŋ Adama Barrow ye a soto, wala minister ye a soto, or Ministry of Environment, i si a funtindi saaɲaŋ VDC lafita ka a je. This is a shame. Ŋa governor samba jee le, governor cannot tell you ko ŋa impact assessment soto le. Na CEO, former CEO, area council, wolu faŋo maŋ a kalamuta fo factory faŋo be jaŋ ne. Niŋ na councilor taata fo jee, fo m be bii miŋ to, there is no document that has been produced regarding the factory. So, for last time, fondinkeelu faŋo ye jee jani, ye pipe jani. Ntolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ fondinkeelu ka sonka. Sonka. Ŋa confrontation o soto. Saayiŋ, fondinkeelu ka luwaa batu, mansakundaa faŋo buka luwaa batu. Mansakundaa faŋo le ko state of emergency. Ko state of emergency, ntolu la saaɲaŋ Brikama garage, niŋ motoo moo 14 ti, moo woro le ka duŋ jee. Ŋa dalasi 25 joŋ. Saayiŋ muŋ ne be a tinna factory, i ka moo 100, moo 500 bula, i ka group in one place, i ko Jammeh wo le soroŋ, wo keta ntolu jaakali kuu baa ti. So ntolu jiki lateeta mansakundaa la kuwo to baake. Wo nte n dee la noo, m be a fo la le. Kaatu ntolu le ŋa kartee fayi mansa ye pour i ye ɲaafita aniŋ i maŋ ɲaafita. Bisimilahi. Thank you very much. Ŋa naa Ceesay kaŋ janniŋ m be line o yele la. Mr. Ceesay. Yes, Pa Modou. Saayiŋ tuma la miŋ na ali la beach baa le be sorondiŋ. Yes. Ali source of income, n lafita wo le loŋ na, because i ye a tandi ko saaɲandiŋo jamaa baa be dookuwo la ɲiŋ dulaa to. Yes. So a fele wo beach baalu soronta. Yes. Bari ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ doo wolu be dookuwo la. Yeah. And they are even more polluted and more serious than even the beach bars. Yes. So saayiŋ, ali la wo fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ, a be ɲaadii le jee, baluwo be ɲaadii le? M be a fo la le ko, you know, baluwo be koleyaariŋ i buloo kono le. Because ntolu maŋ kodoo soto pour que monthly joo, m maŋ wo soto. Wo maŋ soto. Because as far as state emergency be keriŋ, i ko pour moolu ye soroŋ. So ntolu fanaŋ ŋa ɲiŋ ne tandi na staff olu la ko ali te a sii fo janniŋ i be state emergency bondi la. Bondi la, haa. I ye a kalamuta le. So, but kabiriŋ i ko state emergency, ye ntolu niŋ factory bee le soroŋ ɲoo la. Pa. Ye ali bee le soroŋ ɲoo la. Ye m bee le soroŋ ɲoo la. M batu doroŋ, ye m bee le soroŋ ɲoo la. I ko state emergency. Ntolu mu banku diŋolu le ti. Ŋa n na bankoo horoma baake. Aduŋ na président miŋ be siiriŋ siiraŋ kaŋ, ntolu le ŋa n na kartee fayi a ye. Ŋa a horoma le, ŋa a buuɲaa, n na kartee fayi a ye. Niŋ ite maŋ i la banku diŋolu faasaa, ite ko i ka foreigners olu le faasaa pour wolu ye yele, i la banku diŋolu be sorondiŋ. In the name of investment. Wo maŋ feeyaa de. Niŋ ntolu buka taama niŋ doolaa la de. Bari ntolu ka taama niŋ dalasoo la. Dalasi. Bari ɲiŋ dalasoo, ntolu wuluuta wo le kono. I ye tooɲaa fo. Ntolu wuluuta ɲiŋ dalasoo le kono de. Anduŋ ntolu ka ɲiŋ dalasoo le jiibee. Pa hani ntolu ŋa millioŋo le invest either in China. A si mee ɲaa wo ɲaa m bi naa sii la n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Wala naŋ jaŋ ne. Bari m be a fo la président o ye ko, a ye a loŋ ntolu fee ko, ntolu le ŋa n na karite kesoo dii a la ŋa a fayi a ye. Hani depiteelu, ntolu le ka karite fayi i ye. Hani depiteelu, niŋ i ka taa National Assembly, i ka taa mitinoo la, moo wo moo i be i la site wo site, i ka taa i ka i la moolu la ɲininkaa, muŋ ne be ali bulu. Muŋ ne be ali bulu. Woto depiteelu ye a loŋ ko, ɲiŋ ne be keriŋ Sanyang badaa to. Kaatuŋ depiteelu faŋolu state emergency, i faŋo president ye a safee le, i ye a samba depite buŋo to. I sonta 45 days la. Bari wo 45 days maŋ sii, muŋ ne be factory yele la, ntolu be sorondiŋ. So, niŋ Adama maŋ Doctor Banja kii puru a ye factory yele, which mean Doctor Banja is more powerful than Adama Barrow. Yes, m be a fo la wo le ɲaama. Kaatu Adama ye miŋ fo Gambia bee, wo le mu ali ɲiŋ dulaalu soroŋ. Yes, m be a fo la wo le ɲaama. But Doctor Banja fele a ye letter o soto, a ko ali a yele. Yes. And a yeleta le against the wish of Sanyang village. Yes. Wo kuwo jaakali. Because after, m be jee le fanaŋ, n naata 1025 call. Kunuŋ. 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 10:25. 10:25. COVID-19. COVID-19. Jee, fo moo le ye corona soto jee fo? No, moo maŋ corona soto jee. It's an emergency line. Because ŋa feŋ ne je miŋ ye a loŋ ko it's an emergency line, so we need to call them. Very good, okay. To give them the information. Because at this right moment, COVID-19 ni Ministry of Health le marariŋ everything bee. Itelu le marata a la de. A buka suutoo sii noo. A ka tuyaayoo doroŋ ne la puru ka a loŋ Gambia diŋolu ye i la ɲantoo soto. Samate is doing great. And he is doing great. Yes. Saayiŋ muŋ ne be a tinna, Samate la dookuwo ko, m be jaatakendeyaa le dundi la Gambia bankoo kaŋ. Itelu ka a undermine, i ka taa i ka a fo factory ye yele. Ha! Ite ye a miira fo ɲiŋ factory be social distance soto la, ɲiŋ factory. I ka Samate la dookuwo le koleyandi a bulu. Niŋ a meeta i si naa fo a maŋ a kata. This is it, pa, n ko n kana jee le faŋ fo, i ye jee fo. Walla i ye a fo a be UDP le. Yes, exactly. Exactly. I ye a kalamuta le. Kabiriŋ ŋa 1025 call, ŋa doo le soto n diyaamuta. I definitely forget to ask his name. Kabiriŋ n diyaamuta, he is a supervisor there. N naata a tandi a la ko, fo atolu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ baŋ? A ko n ye jee, fo coronavirus le ye moo muta? N ko a ye hani de, ɲiŋ line o maŋ ke ko coronavirus ye moo wo moo muta, m be wo le call la, wo nte de. I ye a kalamuta le. N ko a ye ko feŋ ne be keriŋ badaa to. Ɲiŋ factory olu, state emergency le be keriŋ. Bari ɲiŋ factory olu fele yeleta, i maŋ tara social distance kono. So saayiŋ atolu ye muŋ ne fo? Kendiŋo ɲiŋ naata n call la, a ko n ye, a ko n ye ko Gunjur la councilor, Monchari Jiba. Wo fanaŋ ye n call le, and he is complaining about this social distance in Gunjur. It's a very vibrant councillor. Exactly. Exactly. And wolu fanaŋ fele, i be operate kaŋ Gunjur. He is complaining and he is very angry. N ko Gunjur bii ŋa badaa la jee nataaloo niŋ hadamadiŋolu je. Thank you. So this is it. N ko a ye Sanyang badaa fanaŋ be wo le ɲaama. Kendiŋo ɲiŋ ye a kaŋo jii. A ko n ye Moro, n ko a ye naam. A ko n ye n te feŋ fo la noo ɲiŋ to de. A ko n ye ko, ɲiŋ kuwo be santo le. Santo? Yes. N ko a ye ɲiŋ kuwo be santo ɲaadii le? Ɲiŋ santo le ɲanta ka tu jee, santo. This is it, pa. Muŋ ne be santo, ntolu buka miŋ je? Yes. N ko a ye ɲiŋ kuwo le be santo, a ko haa. N ko a ye fo ite be dookuwo miŋ na, fo ite maŋ tara santo baŋ? I ye a kalamuta le. A ko n ye nte be santo le de, bari n maŋ futa santo baa to. Santo. A fo n ye teŋ ne. N ko a ye, a ko haa. N ko a ye it's no problem. N ko a ye ko woto, fo atolu health minister, atolu le maŋ tara marariŋ ɲiŋ kuwo la baŋ? A ko n ye yes, ntolu le marariŋ ɲiŋ kuwo la. A ko n ye bari fisheries, Ministry of Fisheries le kayitoo dii ɲiŋ na puru i ye dookuwo ke. N ko, fo kabiriŋ i be kayitoo dii ate, fo i ye atolu consult le baŋ? Muŋ na itolu maŋ taa fisheries boo le president? Fo atolu, i ye a fo atolu ye le baŋ? Because atolu le bii, atolu le marariŋ COVID-19 la. Coronavirus, anything, atolu le marariŋ a la. Ndeysaan. Ali ka moolu le muta, ali ka taa, ali ka moolu samba, ali ka i test, ali ka kuwolu bee ke. Ndeysaan. Saayiŋ, but ɲiŋ factory be operate kaŋ, banku diŋolu bee be siiriŋ. Ndeysaan. I bee be bataariŋ. Konkoo be doolu la. Doolu be halakiriŋ, doolu be toororiŋ. Moolu be muɲa kaŋ, i be sabari kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ foreign factory a be yele la? Doo fele a fo jaŋ ko today in Guinea Conakry, they stop all the Chinese and put them in one place. Why Gambia? Haa. So, and niŋ i naata a jiibee a balafaa warata bayiri a maŋ mee faŋ, Chinese olu be ɲiŋ miŋ bee la, ŋa a loŋ ne ko niŋ i ye a je ko i ye yele, haa, kodoo dunta, ninkinanka buwo be duuma. Yes. Haa, i ye a loŋ Gambiyankoo doolu bi jee, i maŋ correct m bee ye faa danko itolu ye kodoo soto. Yes. Danko itolu ye buŋ ɲiimaa loo. Anduŋ ŋa ɲiŋ leetaroo miŋ je, Doctor Bamba Banja, i se i hakkiloo tu. Moolu be complain na. I ye a loŋ moolu la complainoo ka miŋ ke, ali a jiibee doroŋ. Hadamadiŋo niŋ i ka moolu toora, moolu ka complain i la waatoo miŋ na, i se i keeɲaa fanaŋ jiibee. Bari saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, ɲiŋ programoo lafita ali niŋ moolu ye deŋ kacaa la. Gambiyankoolu la views mu meŋ ti, ali ye wo fanaŋ moyi. Bisimilla. So, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, batu ŋa line o yele, 6999130. Ŋa diyaamu saaɲaŋ na kuwo la. Environmental pollution o miŋ be keriŋ saaɲaŋ. Bayiri niŋ i naata jiibee coronavirus, ali ye a moyi jaŋ ne. Ŋa sabati na dinkiraalu to, bari ɲiŋ tili wo tili kuluŋo be moo 40, moo 15 bondi la naŋ Casamance, a be i jindi la saaɲaŋ. Anduŋ niŋ wolu naata, wolu niŋ moo doolu le ka ɲoo maa minnu ye a loŋ ko i ka duŋ saaɲaŋ saatee kono. Ala maŋ tanka la, niŋ a ye moo maa saaɲaŋ, wo se bula noo moto kono le, a ye travel, a ye naa Birikama jaŋ. Aniŋ moo doo ye a buloo duŋ ɲoo la, a ye wo fanaŋ maa, wo fanaŋ ye taa Birikama la ɲiŋ kaabiiloolu bee to, a ye n bee muta loo dulaa kiliŋo to, Ala maa Ala ye n tanka wo la. Wala saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, n be foloo la niŋ diaspora line o la, saaɲaŋ programme o. Salaamu aleykum, baadi. Output. Alkam. Ok, yes, i too diimaa duŋ baadi? Nte Sefo Dudu Sonko. Yes, Mister Sonko, bisimila programme o kono. Yoo, programme o diyaata baake. Alhamdulillahi. A kummaayaata, n be i la luntaŋolu kontoŋ na. Yes, i bee be i moyi kaŋ. Nte lafita miŋ fo la ɲiŋ kuwo to, wo le ɲiŋ ti ko, mansa ye a try. Haade. I ko rule one, rule for all. Rule, aha. N na baluwo le be ɲiŋ dulaa to, aniŋ Gambia diŋolu le be dookuwo la jee, luwaa kuuɲaa, i ko la kuwo le sii. So, niŋ wolu be siiriŋ wo to, ɲiŋ Chinese factory, i maŋ ɲaŋ na tara taama kaŋ, i ye ɲoŋ banku diŋolu muta, i ko le ko ali la dulaa soroŋ, ntolu bee taa taamandi. Aduŋ ɲiŋ bee pour ka ɲiŋ coronavirus pour ka a kele. Haade. So, niŋ wolu be group ɲoo kaŋ, moo 500 ɲoo walla moo 100, miŋ siyaata moo 100, wolu be dookuwo la. Woto coronavirus keloo de, a nafaa bi naa dooyaa la. A nafaa bi naa dooyaa la de. A baraka baake. Haa. Ye moolu maakoyi daal. Ala baraka. Bisimila, a baraka baake, a baraka Sonko. N batu ŋa ɲiŋ donta, salaamu aleykum. Ok, n foota wo la le. 6999130, 6999130. Salaamu aleykum, baadi. Yoo, i too diimaa duŋ? Seeku Siise. Seeku Siise be kumandoo la muntoo le? Saaɲaŋ. Saaɲaŋ, yoo, Seeku, bisimila programme kono. Ayi, i ɲanta, Chinese le komo ɲiŋ, a ɲanta soloŋ na jumoo, saaɲandiŋolu la konkoo loojoo ɲiŋ be soloŋ na. Kaatu ko saaɲandiŋolu la loojoo soroŋ ɲaamiŋ, i ɲanta jee fanaŋ soroŋ na wo le ɲaama. Of course. Jaŋo be soroŋ kuu meŋ na, moolu maŋ ke wala wo konkoo be taama la. Bisimila, ŋa i la kumoo moyi le, mister. A baraka baake. A baraka. Batu ŋa doo fanaŋ taa, 6999130. Salaamu aleykum. Naamu, i too diimaa duŋ? N too mu Kadi Kamara, n fele Fooɲi Kansala. Fooɲi Kansala, bisimila Kadi programme to. N fele Kintiba. Bisimila. Programme be intéressé baake. Alhamdulillahi. Programme be a balafaa baa le. A balafaa warata de. Banku diŋolu te i la baluu dulaa soroŋ na fo ka tara luntaŋo. Wo taa be banku diŋo, wo mu masiibo baa le. Wo mu masiiboo le ti. Nte mu Gunjur diŋo le ti, a ka miŋ fo teŋ, problème o miŋ be Saaɲaŋ, problème kiliŋo be Gunjur. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i be Gunjur, aniŋ i be saatee kono, ɲiŋ baadaa sunkaŋo niŋ a maata, i be daa wo daa i ka a kalamuta. Ndeysaan. Anduŋ mansakundaa ɲanta jiibeeri ke la kuwo la baake le, i ɲanta jee soroŋ na le. Wallahi, i ye tooɲaa fo. Chinese la ɲiŋ dulaa ɲanta jee soroŋ na le foloo. Bayiri banku diŋolu la dulaa te soroŋ na, Chinese la dulaa be. Hade. Ko balafaa warata baake. Bisimila, a baraka baake Kadi, ŋa i tentu, ŋa i tentu. A baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Maaleykum salaam, too diimaa duŋ? Usman loŋ Brikama. Usman. Amadou. Ɲiŋ ka miŋ fo teŋ Saaɲaŋ na problème o. Saaɲandiŋolu ɲanta ɲantoo soto la ɲiŋ baadaa la baake le. Anduŋ i ɲanta i la hakkoo soto la jee baake le. Bari a ka munta ko n be ɲiŋ mansakundaa miŋ bulu. Faamoo duŋ ntolu feelita le de. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu feelita le de. N feelita le. Wandi moolu ka naa i ka baluu jaŋ, ntolu faŋ maŋ baluu faŋo diyaa. A jaakaloo wara baata. Ɲiŋ ɲoŋ masiiboo te keriŋ duniyaa kono. Faamoo duŋ ɲiŋ mu balafaa baa le ti. A balafaa wara baata. Chinese le, Gambia duŋ jamaalu bi taa Senegal, i ka i la ɲee muta naŋ ka a samba ntolu la naŋ bankoo kaŋ. Haa. Adama Barrow maŋ ke président ti, vice président loŋ, Macky Sall loŋ président ti, n ka naa ɲoo le. I ko jumaa loŋ président ti? Adama Barrow. Haa. Wo mu vice président ti, bari Macky Sall loŋ président ti. Bari n ka naa ɲoo le bankoo kaŋ, ɲiŋ be moo fee kaŋ baake le. Bisimila, a baraka baake, a baraka. Ɲiŋ be jiboo nooma de, niŋ wulita jaŋ, billahi, konti bo la, koto be ti be. A baraka. baraka baake baadiŋ. A ko Macky Sall loŋ na président ti, Adama mu vice président ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Mister P. Pa Manduwar. Niŋ baara be ɲaamiŋ. Pa, bisimila programme kono. Baara be ɲaamiŋ. N niŋ a be ɲoo la haade. Programme ɲiŋ beteyaata, Ala kuta baake. Alhamdulillahi. Bari Pa Modou, woto ɲiŋ kuwo si ke baafaa ti. State of emergency ye tara keriŋ. Haade. Banku diŋolu ye sii la decision loŋ. Pour i niŋ tara invest kaŋ. Balafaa baa le mu. Number 2, niŋ i naata a jiibee. Put one limit. Ɲiŋ Chinese-olu kabiriŋ i maŋ naa, ɲiŋ be baluu kaŋ ne. Ɲiŋ Chinese company taata a deme. Casamance, i ye buŋolu loo jee, i ye kuwolu ke jee, just a maŋ ke feŋ na pour factory ɲiŋ ye a operate. A be diŋolu balanta. Pour factory ɲiŋ kana operate, i ye saatee ɲiŋ kono because of a be pollution niŋ koteŋolu miŋ ke la environment o miŋ kaŋ. Bari Pa Modou, wo saatee moolu dammaa dammaa la balaŋo. Haade. Mansakundaa ye a muta i fee, i ye a je ko saatee moolu maŋ lafi miŋ na, a kana ke noo wo dulaa ɲiŋ to. Could you imagine, a be ne, aniŋ, how to call, Sanyang, aniŋ Gujung. Haa. Pour que wo dila Pa Modou. Wo janfata ɲoo la. Wo ye janfata ɲoo la de. Bari wo le naŋ ko ɲiŋ keta balafaa niŋ malu kuu baa ti. Ndeysaan. Banku diŋolu ye wolu condemn. I ye kurenasoolu semboo warandi banku diŋolu ti. Anduŋ wo banku diŋolu le ka ite ke noo mansa ti. Wolu le ka i baluyandi noo mansa fanaŋ ti. Wo le mu tooɲaa ti. So, Ala baraka baake, a baraka baake Pa, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa. Cheikh Banfa. Wuraara. Sano, bisimila programme to. I la bii programme a kummayaata baake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ saayiŋ kambaɲoolu mennu be diyaamoo la teŋ. Haade. Komi m be meŋ nooma diyaamoo la. Saaɲankoolu, i maŋ balaŋ. Haa. Niŋ i balanta, ɲiŋ te operate la. Ɲiŋ te operate la de. Gambia kono, fula duu bi jaŋ ne, suruwaa duu bi jaŋ, mandinka, bari manjaako duu ti jaŋ. Ɲiŋ manjaakoolu bee naata jaŋ after independence. Anduŋ i jamaa bee dunta niŋ Kombo South le la. Ŋa Kombo South moolu kumandi, ŋa Gambiyankoolu kumandi, n ko n ka ɲaatiliŋ feŋ ne la. 3 years o i ye finti, i ye baŋ, i maŋ soŋ na finti la. Because moo wuli 10 be daameŋ, niŋ moo 10, moo 100 fintita, moo le fintita. So, ɲiŋ mansakundaa, ɲinnu be rich la ɲaameŋ, i ka wo le ɲoo saba ɲooyaa. Moo moo bee tariyaa la pour janniŋ i ye wuli, i ye ke millionnaire ti. Macky Sall juubee, Senegal try-ta, i simaata, i ye tariyaa, i ye boodali soroŋ, i ye kibaaroolu dii mennu ye a loŋ ko tooɲaa te, ɲiŋ kodi jamaa baa soto. Ntolu la moolu ye boodalu yele de, i ko i ka Senegal le ɲaaɲiniŋ. Wolu ka duŋ, i ko i ka wolu le ɲaaɲiniŋ pour ɲiŋ kamma i ye i maakoyi politikoo la saama. Haa. Senegal ye miliyoŋ soto, ntolu maŋ feŋ soto. Wallahi, wallahi, wallahi. M be wo tooroo kono, Chinese o niŋ Indian o niŋ Arabu business laalu, wolu le daɲoroo soto duniyaa bee kono. Saayiŋ ɲiŋ mansakundaa, niŋ i ye i miira, niŋ i ko i ko karannaalu bi jee fo tawunteyaalu baŋ, fo karanbaliyaalu, i te a loŋ na. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ n ka meŋ complain ɲiŋ sunkaŋo to, ka bo Kartong ka naa Kitang jee la, a bee be a problème o kono. Wo le mu tooɲaa ti, Kombo. Bari i ye muŋ ne ke? I maŋ feŋ ke. A doolu taata school le. Because Chinese olu maŋ ɲaŋ na bo la naŋ China ye naa, because i la ɲiŋ nafaa, niŋ Gambia mu moo 100 ti, moo luulu le ka a nafaa domo. Ntolu maŋ feŋ loŋ jee, maŋ feŋ je jee. So niŋ n naata n be toora la wo kamma, itolu faŋo ne luwaa impose banku diŋolu kaŋ, i naata luntaŋolu bula, wolu firiita, i ka a ke ko a diyaata i ye ɲaameŋ. Ali ka naa, ali ka a fo moo niŋ korita le. Saaɲaŋ kono, hadamadiŋo miŋ bi jee, a siyaata moo 100,000 ti. Bisimilahi. I ye tooɲaa fo. So, ɲiŋ ne bi jee, a very sad, very sad. Definitely, definitely. Minister ɲoŋ te lamoyi le la, bari i te a ke la de. I te a ke la de. Gambiyankoolu, ali la dunoo le be ali faŋ bulu. Niŋ ali ye ɲiŋ mansakundaa continuer, ali ye kartoo fayi i ye. Ali be kuu je la, wo le be tambi la ɲaŋ na. Ala ma. A baraka baake Cheikh Banfa, a baraka. M batu ŋa taa diaspora. Assalamu alaikum. N ko i la radio tala, ite miŋ be Italy teŋ. Italy nkoolu, ali la radio tala Dukare. Salamu alaikum. Allo? Assalaamu alaykum, Pa. N be i moyi kaŋ ne, bisimila, waatoo banta, tariyandi domandiŋ. I too diimaa duŋ? I niŋ baara, Pa, assalaamu alaykum. I too diimaa duŋ? Aleykum salaam. I niŋ baara, programme be diyaariŋ baake, nte loŋ Lamin. Lamin, ɲaadii? Hello, Lamin. Lamin loŋ. Lamin, ɲaadii, i ka n moyi le baŋ, Lamin? Pa, fo maloo de, Pa, nte tubaaboo le bota Gambia, a naata naŋ jaŋ, a ko n ɲe, bari Chinese o be tiɲaari siifaa ke kaŋ la Gambia. Pa, fo n malta, fo aniŋ maloo. Ndeysaan. Waaw. N be i moyi kaŋ ne. A la WhatsApp ka delay le, n batu ŋa ɲiŋ donta. Salaamu alaykum. Allo. Allo, n baadiŋ, bisimila programme kono, i too diimaa duŋ? Bii n na WhatsApp be delay kaŋ ne, and we are running out of time. So n be miŋ ke la doroŋ wo le mu, we'll come back to Gambia. Daamiŋ ye a loŋ ko 6999130, 6999130, wo le mu n na line o ti, n batu ŋa ɲiŋ donta. Salaamu alaykum, n baadiŋ. Yes, n baadiŋ. I too diimaa, i too diimaa duŋ? Ke Koy Faati le, lafita miŋ na. I too duŋ? Ke Koy le mu. Ke Koy, bisimila, i be kumandoo la muntoo le, Ke Koy? Ke Koy, i be kumandoo la muntoo le, Ke Koy? N be Bijilo le, bari n be Faara to, bii n naata wo le to. Bijilo, bii i be Faara to. Kori i be n na laasindaŋ wo la Faara to. Salaamu alaykum. Bisimila. N be diyaamu, bari n lafita meŋ na. Naam. I be n invite le luŋ doo ŋa naa diyaamu. I ye naa diyaamu, Ke Koy jumaa le kiliŋ mu? Politicien o le mu n ti. I ye a loŋ janniŋ n be i invite la, n ɲanta a loŋ na le ite mu jumaa le ti. Nte mu Ke Koy Faati, n loota election 1987. 1987, ward jumaa? N na politikoo loŋ baake. I loota, i ye muŋ ne ɲini wo jee? N loota NCP le. NCP. Bari saayiŋ, nte be UDP le. Bari n niŋ Majankoto kunna parti kiliŋ. NCP nkoo bee be UDP le. N niŋ Majankoto kunna parti kiliŋ. Bisimila, bisimila. N lafita meŋ fo la. Bamfa ye meŋ fo, n maŋ a jeŋ, bari a ye meŋ fo. Haa. N be a fo la. Haa. Niŋ kase faroo siita, ŋa ɲiŋ bayi. Niŋ n maŋ ɲiŋ bayi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a te beteyaa la. Kaatu Pa Modou, muŋ ne mu? Nte meeta politikoo kono baake le. Haa. Ŋa ɲiŋ loŋ ɲiŋ. I ye a loŋ Ala ka moo meŋ faasaa. Moo meŋ ye a loŋ ko a ɲiŋolu, a ka i ɲiiɲaa. Haa. A jawoolu, a ka a kata pour ka i katandi a faŋo la. Tooɲaa kaŋ. VM, leave one frame there and leave it. Meŋ ye sanoo dii a la, a ka i bayi. A maŋ lafi i la. Wallahi, niŋ ŋa ɲiŋ tambindi, masiiboo si ke. Wo le mu tooɲaa ti. Adama Barrow, a be tara la dooyaa le kono, kaatu muŋ ne mu? A ye moolu jamfaa le. Muŋ ne wo noo? Sorry, muŋ ne wo noo? Nte a maŋ a kaŋ kanta. Aduŋ moo wo moo ɲiŋ kombo kono. Kombo mu banku horomariŋ baa le ti. I ye tooɲaa fo. Leave that there. Jamaa bi jee. No rotation. Saayiŋ kiliŋ suutoo le mu. I ye a bentuŋ. A ye i malundi. Bari maloo labaŋ, a faŋ kaŋ. A baraka baake, waatoo banta, moo be siyaariŋ, moo be siyaariŋ baake le, moo be siyaariŋ ne, waatoo banta. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Yoo, n baadiŋ, i la rajoo talaa domandiŋ, waatoo banta, moo be siyaariŋ. Bisimila programme to. Haa, i la rajoo talaa ɲe naanaŋ. Bii de nte ŋa, n maŋ a loŋ ŋa technicien siifaa ɲaadii le soto n na studio kono jaŋ. Telefonoo be kuma la doroŋ, i la telefonoo samba n ɲe mute, please. Ok, bisimila n baadiŋ. Muti ye a je le kote. Umar Fofana, lafita le ne i la technicien o kamma jaŋ, please. Naana VM, taa i danku Umar Fofana la screen o tu a be ɲaamiŋ teŋ. Please, i la telefonoo samba, i ye a fenke siloo kaŋ. Please. Ok, baadiŋolu, n be call fula taa la, waatoo faŋo banta. Fereŋ, yes, n baadiŋ, i tariyaa domandiŋ. N ko nte le mu Lamin Bajo, Faro Bajakunda. Yes, Lamin, bisimila programme kono. Ɲiŋ kaŋ, i ka problème ɲiŋ meŋ fo teŋ, saayiŋ ko la ɲiŋ problème, a ɲanta ka jiibee baake de. Ok, bari nte ŋa meŋ korosi jaŋ, Gambia jaŋ, tooɲaa, tooɲaa, fo mande, bari Pa Modou, ntolu joŋolu teŋ. Ntolu la jaŋ, anduŋ i ye moo, niŋ meŋ maŋ tara palaasoo to, Wo maarii ka wuuru le, wo maarii ka a je ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la de. Bari moo wo moo niŋ a ye a tara ko a ye palaasoo wo soto, ate ka meŋ bayiri kunuŋ, ate ka naa wo le ɲiiɲandi, a ye a tara ko a be palaasoo. Nte maŋ i deemaa de, bari nte wo de maŋ Gambia danka de, bari nte wo buka moo je fo aniŋ ɲiŋ politicienolu la, because nte wo ɲaakoto i bee kiliŋ, because niŋ a tara nuŋ kunuŋ ntolu bee le niŋ Adama be kunbee la, Yaya Jammeh ka ɲiŋ ne ke, Yaya Jammeh ka ɲiŋ ne ke. Bii ate bula ke ka meŋ ye a loŋ ko wo keta wo. I ye tooɲaa fo. Aduŋ ɲiŋ politicienolu, i jamaa be jee, ɲiŋ coalition o, i bee dunta a kono le. A baraka baake n baadiŋ, batu ŋa doo fanaŋ taa, waatoo banta. Assalaamu aleykum. Aleykum assalam. Mooroo, i kaŋo cikandi domondiŋ, i be kumandoo la muntoo le? Kumandoo la Tabokoto. Tabokoto, i too diimaa duŋ? Allo? N ko i too diimaa duŋ? N too mu Dudu Senghor le ti. Dudu Senghor. Je, n faŋo la ɲoomiŋ kandeŋo. Paa be di? Bisimilahi. Paa, muŋ ne be keeriŋ? Alhamdulilahi. Paa, ɲiŋ kuwo mu balafaa le ti. A balafaa warata de. Baake, baake faŋo, paa, foreigners le ka Gambia ti. Paa, ɲininkaa daliili jamaa. Ndeysaan. Paa, fo mansakundaa maŋ a fo jaŋ mbuuroo 6 dalasi. Haa. Saayiŋ i ka mbuuroo waasi jelu la? 7 dalasi. I maŋ a fo ko ɲiŋ fuloolu minnu ka rider siti, rider kooma. I kana mbuuroo samba, i ye wo fo le de, haa. A be keeriŋ ne baŋ fo a maŋ tara keeriŋ? A bi taa kaŋ ne de, fo le suwolu be a samba kaŋ. Haa. Ali banku diŋolu ye wuli ye i la bankoo bondi dinkoo kono. Bisimilahi. N ka dinka waliŋ, maŋ ke ku, niŋ a daa bi tara n fee, laakira de. A baraka, Ala maŋ tanka la wo la. A baraka baake. Second to last caller, Gambia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Alhaji Pa Modou. Too diimaa duŋ baadiŋ? Nte Amadou Solo, Brikama Junction. Brikama, ok, bisimilahi programme to. N ko, penoo niŋ pepa safee le, bari n na halifoo ye miŋ fo, a kumoo suudiyaata naŋ ne de. I la kalifoo ye miŋ fo. Sirifu Ba, Sirifu Ba, a ko niŋ sampuloo bi naa la, a be foloo la miŋ na, ŋa wo sampuloo le je. Wo le mu sampulu jumaa le ti? N na soojaaroo la side foloo. Haa. Allo? Kendiŋo ate na government. Haa. I niŋ maloo be bo la ɲiŋ teemanto. Haa. Wo diyaamoo nte hakkiloo be a kaŋ hani saayiŋ. Hani saayiŋ. Hani saayiŋ, haa. Ndeysaan. Anduŋ wo kuwo kumaasita le. Bisimilahi, a baraka baake n baadiŋ. A baraka baake. A baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee jaŋ. Assalamu alaikum. Allo, n baadiŋ. Yoo, Pa Modou, ko. Tana nte, n too diimaa duŋ? Lamini, i la rajoo talaa, walla i jamfaa a la. I ye i kaŋo fanaŋ ɲikandi, fo i maŋ siimaŋ. Yoo, saayiŋ i kaŋo naata le, bisimilahi. Maajanko, stay on the line. Aha. Fo niŋ ŋa ite ɲininkaa de, n baadiŋ. A naata kodi ɲinoo, bari a ye kodoo soto le fo kabaŋ saayiŋ ko. Bankoo kaŋ niŋ i be jaŋ, i konante wo bee le ka tara Kakuri. Ndeysaan. Yoo, bari hadamadiŋo, hani jawoo i ka a, a si i kanu. Niŋ i naata ɲiŋ maa, a duwee la bankoo moolu, ke la bankoo moolu, moo si naa yelema, Ala be ke la kanu. Wo le mu tooɲaa ti. Bari niŋ hadamadiŋolu ke, Ala ka i bondi baŋ. Haa, moo si miira, miira. Yoo, n be i la jeemaŋ kila yaa, baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, kumoo ɲiiɲaata, ŋa miŋ moyi. Assalamu alaikum, Maajanko. Assalamu alaikum. Maajanko, bisimilahi programme kono, waatoo banta. Alhaji Pa Modou. Naamu. Kuma sutuŋ rek n be wo le fo la. Kuma sutuŋ. Kuma foloo, n be foloo la daameŋ, wo le n niŋ i ka ɲoo saba meŋ na. Wo le ɲiŋ ti doroŋ ko, n ko i ye Yaya Jammeh. Haa. A niŋ a la kalabanteyaa, a niŋ a la kuwo bee. Haa. Yaya le fanaŋ fitaata Adama ti. No, n buka soŋ jee la. N batu de, n buka soŋ jee la. No, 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 nte kambe na, nene te, nte kambe noo la wo to Yaya ka moo faa le ke. Haa. Remember, i ye a loŋ ali tariyaata ɲina la le, ɲiŋ miŋ bee be keeriŋ, Yaya ye a bee ke le de. Aha. Ɲiŋ kuwo meŋ je, a be keeriŋ teŋ. Haa. Adama faŋo maŋ a taa seriously. Haa, n laata wo la le. Because meŋ daakali, n be ɲiŋ meŋ daakali, because duniyaa bee bii be temeŋ. N niŋ d'accord ta jee la de, haa, bari wo duŋ maŋ d'accord jee la. Duniyaa bee. N be sindi le, m be miira kaŋ m be ke la ɲaadii le foloo. Haa, kili naani koomanto. Haa de. N na ɲiŋ ɲoomi siloo meŋ, Adama be a faŋ forcé kaŋ pour ka a didaa. Kaatu a be a faŋ, m maŋ a loŋ fo moolu le ka a ko niŋ i ye ɲoomi siloo, m maŋ a loŋ de, because m buka a ke sa. So i naata jee sumaŋ ne. Haa, moolu, m be jaŋ, m be taa kaŋ ali bee daa. Haa. Kili saba koomanto, n niŋ moto jamaa be jaŋ, moto meŋ a la, moto moo ti. Lamboo be mala kaŋ, colonel be kuma la, n ko, n jenketa police station, n ko muŋ ne? I ko contractor mennu ɲanta ɲiŋ siloo jiibee la, Adama ye wolu le kii naŋ, ko i ye naa siloo jiibee. Moto jelu? Ŋa a miira a siyaata moto moo, niŋ ŋa a fo ite bili a siyaata moto moo ti. Minnu naata sila jiibee la. I ko naata sila jiibee la contractor le, a I ye a loŋ Adama mu jaarankoo le ti, a naata ali nene le ɲoomi. M maŋ understand because paa, kabiriŋ n ɲoota ŋa miira ko, woto ɲiŋ kuuraŋo maŋ soto. A maŋ soto de. Haa, because niŋ moo meŋ be jaŋ, i be moolu ka miira meŋ na. Domoroo. Bii siya doo kuu fadata le. So niŋ a ko ɲaa ɲoominkoolu be suula le siloo la. Bari, Maajanko. Ɲiŋ kuuraŋo wo le dewu siloo ti. Maajanko. Bari i ye a loŋ i ye jambandoo feeyaa le naŋ ne. Jambandi jumaa? Fo i maŋ a moyi rajoo to ko. Naamu. Famodi, muŋ ne wo le ko ɲolu hakkiloo maŋ diyaa. Famodi, meŋ ye n jakali. Naamu. Famodi, bolonkono député doo le, Mama Kandeh la député. Haa. A be kuma doo le fo la ko, haa, député ɲanta a pour ye beŋ ye Adama unpick. Haa. So kabiriŋ a ye wo fo. M be i moyi kaŋ. Kabiriŋ a ye wo fo, Adama Barrow la number 5 o. Haa, wo le mu jumaa ti? I ye a loŋ 5 moyi daa wo daa defense. 5 defense. Haa, then defense, 5 o. Haa, number, central defender. Bari buluŋo niŋ i naata daa wo daa, niŋ Canada fo, feŋ wo feŋ daa, bari hakkiloo buka diyaa baake. Wo le ye a tinna ka ate londi kooma. Ayi, wo le Dudu Sano, i ye a loŋ Dudu Sano le ɲiŋ na 5 o ti. Ate le la 5 o ti. Haa, because Dudu Sano ka jaabiroo ke. Adama, because ɲiŋ kabiriŋ a ko a ye daliiloo le landi, meŋ ye a tinna a ko ye Adama impeach. Haa. Yoro ɲaali ba, niŋ i be diyaamu la, ite be diyaamu la. Haa. Ok, i diyaamuta science la, because a ko. Haa. Foloo foloo, a ye daliiloo le fo meŋ ye a loŋ ko kumoolu meŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ɲanta jaari la jameŋ, ɲanta jaari la jameŋ. Haa. Adama buka i jaarindi jee fo a ka i samba teŋ. Haa. Bari ate be wo jaabi la. A ka a fo le ko, then, ite faŋo maŋ jara ka ke député. Because wo fo, wo daliiloo meŋ fo, wo le kummaayaata. I ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Wo paa, aniŋ kuma fulanjaŋo. N ye Gambiyanoo je billahi walla, because president te n bulu, vice president wo le be n bulu. Ye, president be n bulu ŋa karte fayi miŋ ye. No, vice president wo le be n bulu. Wo le mu jumaa ti, Isatou Touray? Feŋ wo feŋ na. Senegal ka Senegal copy. Wala be siiriŋ i la feŋ ko ɲiŋ be kesal kesal la. Haa. Kabiriŋ Senegal, n ko Senegal, moolu ko Senegal ye maanoo dii rek. Haa, haa. I fanaŋ ye i la kalabantelu wulindi, kalabantelu. I ko ali wuli ali ye moolu too samba. Paa, aniŋ moolu, nte be meŋ fo la Gambiyanoolu ye. Moolu bi naa soŋ na ko Adama maŋ tara kuuraŋ fenke, Adama be sii doo le kuwo to. Kaatu bii m be dama kodoo maŋ duŋ daŋ bankoo kaŋ. Haa. Faamoolu ye a loŋ ne. Yoo, i ye a loŋ kunuŋ ko i maŋ a je minister ka meŋ fo. Haa de. Ko kodoo meŋ spenta. Haa. 143 million. Paa, wo spenta muŋ ne to? I ko i ye feŋolu le saŋ de. Joli le telu de bidon, ɲiŋ 20 litre bidon. I ye wo le dii alitelu la. N ka n buloo la kumoo fo, ŋa meŋ je jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i si a fo a foroyaata. A baraka baake Maajanko. Meŋ samba naŋ aniŋ mayor, KMC la mayor ye meŋ samba naŋ jaŋ. Haa. Bari ɲiŋ doo Adama ye moolu ye meŋ samba naŋ. Haa. Bidoŋo le ka pompi kuŋo duŋ a kuŋo to. Wolu ke, nte buka n buloo kuu a la. Je, ite ka i buloo kuu niŋ muŋ ne, fo i buka a kuu fereŋ? Nte n buloo kuu la wo la. Nte n buloo kuu la wo la. Bari saayiŋ niŋ i maŋ i buloo kuu wo la, ite ka i buloo kuu muntoo le? N si n buloo kuu niŋ n taata jaamewo to. Haa. Because n maŋ tara UDP le, bari niŋ n taata jaamewo to, niŋ n taata grand place to, n ka n buloo kuu UDP saayi la. Ŋa a je le wo le sutaata, bari n ye meŋ samba naŋ. Haa. Wo faŋo moolu si kuuraŋo soto noo a la le. Baawo pompoo kuŋo be ɲaameŋ, i be a muta la i buloolu la. Paa, kana je le. A baraka baake. Okay, thank you. A baraka, thank you so much, a baraka. Maajanko le keta n na last caller ti, Maajanko ŋa i tentu ŋa i jayi. Bituŋ saayiŋ m be programme kumfaa la, moolu la kumakaŋolu moyi le. Yes. Moo jamaa miŋ ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke jaŋ, 100% i bee ko ɲiŋ factory ɲanta loo la le, ɲiŋ factory ɲanta tu la jee le, anduŋ, bituŋ ŋa a fo ko ŋa line o close le, bari ɲiŋ doo mu n baamaa le ti, n batu ŋa wo taa. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Bojang. Yaa Faatu. Naamu. Sonko. I ye a loŋ, Pa Modou. Naamu. Pa Modou, nte buka ɲiŋ mansakundaa blame. I buka i blame de. Hani, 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 hani. Ite ka jumaa le blame? Moolu faŋo, Gambianoo. Nte ka Gambianoo le blame. I ye a loŋ i ko doo diyaata ko tee te a la. Ŋa wo loŋ. Ŋa wo loŋ. Ŋa wo loŋ. I ye a loŋ Gambianoolu fanaŋ. Haa. Tuma ɲiŋ be ke la n na, because ɲanta miŋ ke la, niŋ ŋa wo ke, ɲiŋ ka ke n na, a te ke la n na. Miŋ ɲanta niŋ ŋa wo ke. Miŋ maŋ ɲaŋ, wo te ke la de. Niŋ i ye n kili n be wo fo la i ye le, niŋ i ye n kili radio to le n be wo fo la i ye. N be i samba la naŋ ne ŋa naa i sindi jaŋ. Bari n be a ke la sunkaroo le kono to, niŋ i sunta fo talaŋ 5. I ye a loŋ Gambia politique moo te feŋ fo la ɲiŋ wo. Ŋa wo loŋ. A jaratu Yaa Faatu Sonko. Alitolu loŋ pioneer ti. Bari n be i invite la sunkaroo le kono talaŋ 5. Niŋ fanaŋ mu, i ye a loŋ fanaŋ ɲoo miŋ ko la Pa Modou, i ko la ntolu le bala. A baraka baake Yaa Faatu. I ye a loŋ wolu ye Jaarankoolu kanandi. Jaarankoolu ba? I ye kanandi le de, nuŋ i ye ɲoboroo miŋ ke nuŋ, miŋ keta jee ɲoboroo. I ye Jaaranka keebaa cika daamiŋ, kuraŋolu kuntuta wolu to. NAWEC faata, diboo dunta. Moo maŋ a boyi too jee. I ɲanta n bula la nuŋ, i ɲanta n bula la nuŋ, ŋa maa la nuŋ. A baraka baake Yaa Faatu, a baraka, thank you. Ala be i kana la. Amiin, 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 Allahu, amiin, amiin, amiin. N lafita miŋ na bankoo kaŋ, Ala be wo ke la n ye le. Amiin, Allahu ya Rabbi, inshallah. I ye a loŋ niŋ i ye moo faa saŋ, niŋ a ye fitiriwalleyaa. Haa. I si wo ko a la ko fitiriwalloo ko. Haa. A maŋ a ko i baa ye daameŋ, i ye bo jee, Ala niŋ kiilaa soyi jee. Ndeysaan. Bari i si wo kana loo a la, i faamaa la a ye le ka ɲiŋ. Wo le mu tooɲaa ti, Alamaa neemoo niŋ kiisoo ke la. A baraka baake, a baraka. Wo le mu Ajaratu Yaa Faatu Sonko ti, ate le keta n na last caller ti. Bisimila, ŋa miŋ fo doroŋ, se programme kumfaa bayiri waatoo fele a banta fereŋ. I ye moo la diyaamu kaŋo moyi le, niŋ kumandiŋ be i bulu i lafita i jaabi la miŋ na, i si a je ŋa programme kumfaa. Yes, kumandiŋ be n bulu le Pa, i jaabi noo miŋ na, n be a fo la i ye ko Ala baraka baake. Kaatu miŋ ye ntolu sii jaŋ, moo bee ye a moyi le ko miŋ ye ntolu sii jaŋ. Anduŋ State House faŋo ye a moyi le. Anduŋ State House fanaŋ bee ye a moyi le. Kaatu n ɲaa be i la moo doolu la jaŋ ne be jiibeeroo la. Ahaa, anduŋ State House fanaŋ ye a moyi le. Yoo, ntolu maŋ naa jaŋ puru ka moo kooma kuma. Ntolu naata n faŋolu la ɲantoo le tandi jaŋ ko feŋ ne be keriŋ badaa to miŋ ye a loŋ ko n maŋ lafi a la. Ntolu mu banku diŋolu le ti, ŋa luwaa respect le. Ntolu dammaa le naata sii ko ŋa soroŋ. So niŋ ntolu soronta, woto niŋ ntolu fanaŋ mu banku diŋo ti, ŋa n na ɲantoo tandi mansa la. Mansa fanaŋ ɲanta itolu la ɲantoo tandi la ntolu la le. I ɲanta a tandi la ntolu la ɲaamiŋ. It's 50-50. Niŋ ntolu soronta, ɲinnu fanaŋ ɲanta soroŋ na le. N bee ŋa 45 days batu for the state emergency. So, niŋ wo tambita, Pa, i ye a loŋ kuu kiliŋ ne nte jaaxali la, n lafita ɲininkaaroo ke la wo le to baabaa baake. Because ɲiŋ factory o niŋ a operate Gambia, a ka diyaamu baa le samba naŋ. Anduŋ moolu maŋ lafi a la. Fo mansa buka understand komiŋ ko ɲiŋ factory o miŋ open ta ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ŋa ɲiŋ miŋ fee naŋ puru Gambia diŋolu ye i faŋo maakoyi. I maŋ lafi a la. I be complain kaŋ. I be complain kaŋ ne. Niŋ mansa ye wo understand. Fo mansa fanaŋ maŋ a loŋ ko komiŋ ko karte kesoo, a ka bo doobaa diŋolu le bulu baŋ? Anduŋ a ka bo Gambia diŋolu. Anduŋ a ka bo Gambia diŋolu le bulu. Woto niŋ moolu ye karte fayi ŋa ite sindi. Woto ite fanaŋ niŋ ite naata feŋ samba naŋ, i ko i ka banku diŋolu le maakoyi. Niŋ wolu maŋ lafi a la. Saayiŋ, ɲiŋ is an eye opener for Gambian, because niŋ i ye factory samba naŋ i ye atolu batandi, i be miŋ be kuwo to, i ye kodoo soto factory tiyolu bulu, i ye naa muru, i ye atolu saa, i ye karteelu fayi i ye. Yes. So this is the strategy. So a tuta atelu le bulu. Secretary, bituŋ, i ye moo la kumakaŋo moyi le, i ye Siise la kumakaŋo moyi le. Thank you so much, Pa. N be lamoyilaalu bee tentu la, n be i jayi la. N be telefoŋo tentu la, n be i jayi la. Moo kende. N be moolu fanaŋ yaamari la. Komiŋ yaamari la WHO ye a fo ɲaamiŋ, aniŋ government, hani saayiŋ ŋa yaamaroolu moyi. Ŋa moolu fanaŋ deemaa, baawo n be koleyaa temboolu to, doolu fele dookuwolu tiɲaata, i be siiriŋ suwo kono. So, moo wo moo ye a loŋ ko i feesaata le doo ti, ŋa korosiroo ke, ŋa deemaaroo dii moolu la. So, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be mansakundaa fanaŋ daani la koteke. I ye a muta n fee, fo janniŋ ɲiŋ fenkoo faa la, pandemic ko ɲiŋ, Alamaa Ala ye a bo bankoo kaŋ. Bisimilahi. A baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, niŋ Ala sonta, teneŋ luŋo, bayiri ŋa ɲinnu invite jaŋ ne, ŋa i la kumoolu moyi. So, ɲiŋ luŋolu bee kono, n be taa la Kombo South tendaalu to ka ɲininkaaroolu ke, fo janniŋ i be a fo la teneŋ luŋo. Niŋ Ala sonta teneŋ luŋo, n be toolboxoo drop la jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la James Gomez la toolboxoo ti. I ye a loŋ i be ɲiŋ kalabanteyaalu miŋ bee la, i maŋ a je Fisheries jaŋ ne. Documentoolu bee filita. Hani bii paneloo investigation o, m maŋ a loŋ jumaa le ye jee jani, dimbaa bota ɲaamiŋ hani bii. M be wo bee investigate la, teneŋ luŋo m be a samba la naŋ. Haa, bari araba luŋo, araba luŋo tumandoo bi jee, Adama Barrow be tara la studio kono jaŋ ne de. Bituŋ bari n ka naa kulloolu waajaa le. Araboo ka naa moo daŋ miŋ be keriŋ. Haa, a si ke de, n te a maarii too fo la, bari a si ke aadoo ye tara jaŋ de. So, wala wo kamma la baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, moo be daa wo daa doroŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Ɲiŋ ne keta saaɲankoolu ti miŋ kafuta m ma jaŋ. Radio Dookuwo mu waatoo ti, waatoo fele a banta. M be Mansa Tallaa tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ ɲaa wala ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, feleŋ futata Ala kumfaa dulaa to. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka Mansoo tentu, ka a jayi, ka a warandi. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko APS Approved Services, wolu le buloo be n na ɲiŋ suuta programoo kono, special sponsor, anduŋ fanaŋ, VM Traoré, bii a ye a bee beŋ jinkoolu la, bari ate le ye muta kuu miŋ be keriŋ TV, ŋa a la hakkoo daani, wo kilisi kalasindiŋolu miŋ keta jee. Sey Umar Fofana, wo le ye muta kuu Suu Radio to, Home Digital FM 99.9. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ microphone o ɲaatiliŋo la aniŋ camera. Moo be daa wo daa kabiriŋ jiibeerilaalu, lamoyirilaalu, ka ali tentu, ka ali jayi. Doolu bi jee i be suuta baa le kono, bari hani wo bee wulita le, i be miŋ be keriŋ jiibee kaŋ, bayiri bii n taata le fo moo 2000 miŋ ye a loŋ ko a be a jiibee kaŋ active, programoo la bandula, m bi taa, tumandoo bi jee over 8 to 10,000 people, miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ programoo jiibee. So, wolu kono n jikita ko state minister le bi jee le. Anduŋ n jikita le bayiri niŋ miŋ too fota miŋ be keriŋ doroŋ, a baadiŋolu niŋ a teeroolu ka a call le ka a fo a ye Pa Modou be i fee ɲoo la, i si a je a maarii ye yukuyuku nuŋ, a ye naa a ye a jiibee. So James, ŋa i je le, i be yukuyuku la, ŋa i je le, i be jiibeeroo la, i ka a jiibee niŋ i diŋo la account le la, n ɲaa be i la. I ye a moyi le ɲinnu le ye miŋ fo. I ko i naata i ye a le, ite le ka i la dulaa bee nondi because ite le ye kayitoo dii factory la i ko i ye operate. Bari i naata i ye a waatoo miŋ na i ka a fo wo maŋ ke ite la problem ti, wo mu environment na problemoo le ti. Environment wo, forestry wo, fenke jana wo, fenke jana wo, a bee mu Barrow le koto. So wala wo kamma la, Pa Modou Bojang, miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. M be a fo la wo le ɲaama, miŋ be keriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yee, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka munkari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa te duŋ buka munkari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baaba Blood, n ko, meŋ be keriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modou, a fo, meŋ be keriŋ. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash Service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 6433 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. FD Enterprise, FD Enterprise, FD Enterprise. Je, FP Enterprise. FP Enterprise, i be ali le daamiŋ, wo lemu Brikama Sandika bundaa baa faŋo to. I ko sukaroo siita le, aduŋ i ye a loŋ ko musoolu ka suura jooraŋolu la le, puru i la sunkari tabiroo. I ko i be talaroo ke la le jooraŋolu bee le la. I ye jooraŋolu soto i la bitikoo to, wo le ɲiŋ ti ko bowloo, a siifaa wo siifaa, miŋ be ko flask bowloo, aluminium bowloo, aniŋ weeri bowloo. Domandiŋ waa marabaŋ, a bee le bi jee. I ye muru kee doolaalu fanaŋ soto ali ye ne, fulaasoolu, koojaaroolu, muroolu, kaasoo, a siifaa wo siifaa, biriŋ tii mindaŋ kaasoo lem baŋ, fo juice mindaŋ kaasoo. Hani saayiŋ, i maŋ daŋ wo dammaa la de. I ye paɲee soto ali ye ne, marse taaraŋ paɲee, foolee siiraŋolu, paanoolu, siijuloolu, dubulu paanelu, i ye feŋ nooriŋ paɲee le soto ali ye ne, kobu bitindiraŋo. I maŋ daŋ wo la de, i ye kaasoolu niŋ baraadaa soto ali ye ne jee. Baadiŋolu, niŋ ali naata diinoo la fannaa la. I ye basoo soto ali ye a siifaa wo siifaa, biriŋ basandiŋo lem baŋ, aniŋ ɲiŋ kulloo ye basa baa, ɲiŋ kulloo be keeriŋ, keebaalu ka muŋ feenee, i ye sii a kaŋ. I ye sajaadoo fanaŋ soto ali ye ne, biriŋ a fooyaariŋo fo a feemaa. Tasaroo fanaŋ soto ali ye ne, muŋ keta salijii mutaŋ tasaroo ti, biriŋ waramaa fo a domandiŋmaa. Baadiŋolu, FB Enterprise, i ko i be talaroo ke la le ɲiŋ sunkaroo kono, feŋ wo feŋ muŋ ye a loŋ ko a ka waafi 100 la, i be a waafi la 75 le la. Feŋ wo feŋ muŋ ye a loŋ ko a ka waafi 50 le la, i be a waafi la 25 le la. Hani saayiŋ, muŋ lafita kumakoo soto la FB Enterprise la kuwo to, i se i kiliŋ. 913 6727, 398 1900, 344 5691. Baadiŋolu, FB Enterprise, i ka waafiroo ke ali ye wholesale aniŋ retail bee le la. FB Enterprise, wo le naata ka ali dahandi ali la sunkaroo keeɲaa la. Wala FP Enterprise, ñoo ko yor.